Damtek maw, a Zomi le post COVID-19 era thok pan khatvei muak kik ung. Kalsima i neih hih Zomi le post COVID-19 era thok pen Tuesday ni le Friday ni i neih hi na, tuni na khatvei kipan kik thei i manin ah, kuamah ciat kipan khatvei a thakin ah muak ung. In kalsim in ah hih Zomite tawh ahi zongin ah a kisai theihhuai, a diakdiakin ah hih COVID-19 khit ciangin ah thute tawh kisai ngaihsuthuai thu tampi tak kikupna om khin a, tunin zong thuthak a dang khat kikupna om ding hi. Tuni ciangin ah, ko teng khempeuh, ko teng li pen, ST tanu teng li pen special guest in ah hong kihel ka hi uh a, in tuni i kikup ding pen international order cih thulu tawh hong kikum ding hi ung. A masa pen in ah hih online pan a ngen sanggam u le nau a kuamah ciat in ah hih online tungah Facebook tung panin ah like tawh ahi zongin ah, comment tawh ahi zongin ah, share tawh ahi zongin ah, tha na piaksak un la. Hih Pastor Talk thugennate, nasepnate tawh kisai teng khempeuh pen YouTube ahi zongin ah, Facebook ahi zongin ah, EST website ahi www.estmyanmar.org ah zong a vek khempeuh in ah ki-en kik thei hi cih a masa in gensak, gen nuam ing. Tua khit ciangin ah tuni a i live pen YouTube le hih Facebook panin ah ki-live ding a, tua khit ciangin ah hih thu kikupna a kipanna laizang a tawpna dongah thu kikupna teng khempeuh dotnop om a leh comment box pan hi ta leh, message box pan hi ta leh, suak taktakin ah kidong thei ding hi, kidong thei hi cih in ah hong zasak nuam ung. Tuni a kikup ding a kong teel uh thulu pen international order cih thulu hi in ah, ei kiangah a diakdiakin ah Kawlgam ah hi leh naingan taka a siman cin, order pen a siman cin ah, kam na kilep in ah, hih thu tawh kisai hihte, hih i thu nungzui, hih thu tawh kisai a kizoppihte cih dan pen den ciangin ah hih ah i siapi teng thum tawh a thuk zaw in ah kikum ni la. Ken a masa pen in ah bang hanga hih thulu hong teel ka hi uh hiam, hih thulu i a deihna bang hiam cih tawm khat gen masa nuam ing. In ah hih international order naingan taka a siman i cih pen, hih international relation i cih hih naingan taka a sesang hi bata hiat ahi ta leh, naingan hi teihpan ahi ta leh, tua khit ciangin ah hih global politics i cih tu lam ciangin ah a minthang mahmah maw, tua khit ciang nidang a hih IPE i cih international political economy khawng ah hih international order pen kinaksin a diak in ah, hih international order i cih pen kei, tua kei ka na sim phakna ciangciang ah hih leitunga om ukna nei gamte khat le khat koici om khop ding, koici nuntak khop ding, koici kalsuan khop ding hiam cih ngaihsutna pana hong piangkhia. Hih pen force tawh, thatang tawh, hih order zang ni, hih rule zang ni cia thatang tawh bel senpi phamel lo dana gen uh. Ahi hang leitunga mi gam tampi takte in ah kilem kituak, lung kituak taka hi ta leh a tamzaw in ah, an na letkhante uh ci mai ni maw, tua pen international order kigen in ah, nidang tuma kum zalom tampi lai-a zong international order ci-in ah, ahi hangin ah leitung bup bel a huam lo thu tampi tak zong na om maw. A diakdiakin ah tuate bang hi leh hih Western lam hih nidang a hih crusade sippuai cihcih tua hun lai khawng ah zong in amau bel hih dan a world order ci-in ah, world order a cih kei uh hang leitung bup bel huam kei in ah hih Western gam teng a huam dingin ah a kibawl thu khawng zong na om. Tua khit ciangin ah a diakdiak hih galpi nihna khit ciangin ah piang hih naingan taka a siman pawlkhat zong na om. Tua khit ciang a kinai penpen in gen ni ci leng 1989, 1990 hih Berlin Tadai piu ciam uh i cih tua khit ciang a hong piang liberal order cih khawng a kammal tuamtuam na om in ah, pawlkhat in ah global order cih khawng na zang, pawlkhat in international order cin, pawlkhat in ah world order ci a na zang. Gen den a na hih American te i naingan cha i a minthang mahmah Henry Kissinger bang hi leh aman bel world order cih tawh laibupi khat zong na at in ah, a lunglut i om a leh hih teng a Kawlgam a te bang a i hi a leh, lai at siam Zin Wei Taw in ah hih laibu tawh kisai bata pian kamletna nei in ah tua zong kisim thei, kilihla thei in ci-in ah hih koici nuntak khop ding i cih ciangin ah, den ciang zong thu tampi tak gen lai ni la. Galpi khatna hong piang, galpi nihna hong pian cianga leitung pen kipatau. Gam khat le gam khat i kido cianga supna, liamna, baina tam lua. Tua ahih cianga mailam hunah galpi thak hong pian loh nading koici nuntak khop ding hiam cih ngaihsutna tawh bang lo khat vaihawm leng hoih ding hi ci-a leitung teng khempeuh kikumin koi dan zia tawh pai leng kilem kituak pen ding, galdaihna tawm pen ding cih khawng a kipan a kingaihsut cianga hih international order, world order teng piangkhia hi. Ahi hang a taktakin a bel hih subject lian a thuk zaw in kan leng bel hih sang a thuk zaw, tamai in ciang ci ni maw, tangthu tampi tak om in ah, ahi hang tuni in ah, a baih in ah, international order i cih hih naingan ka siman pen a tomno in ah gen ni ci leng, leitung gam tuamtuamte koici nuntak khop ding, koici kizop ding, koici sumbawl khop ding, koici kikep khop ding, daihna om nadingin ah koici hanciam khop ding cih kikupna, hanciamna pan a hong paikhia in ah, tua sungah bel hih norms i cih, sannong khawng mete standard bangdan norms tawh a diakdiak in ah 90 khit bang hileh democracy sannong tawh kizom leng tua hileh gamdaihna om zaw ding cih dan. In nidang a bel hih a siman a letkhan lo gam khawng bel om. In ah gentehna in ah hih Yoma khun le hih Uyopa te i khan lai-a Russia bang hileh amau hih Uyopa sungah lut nuam lo uh. In bang hang hiam cihleh amau i ngimna pen leitungah hih Orthodox tawh nuntakna, mi khempeuh hih Orthodox ki-opna nuai-ah om ding. Tua khit ciangin ah leitung khempeuh pen amau i Russia te i khut nuai-ah om ding cih amau ngimna nei ei ciangin hih dan world order te pawl pen amau a na letkhan loh hun uh zong tampi tak na om ngei ci ni maw. In den ciang a thuk zaw in gen ni la. In tuni-a bang hanga hih topic teel ka hi uh hiam cihleh, hih naingan taka i cih vangvang hang, hih naingan taka thu teng khempeuh pen a tawpna ciang ei tawh zong, hun khat tun ciang ei tawh zong na kisukha veve. Tu laitak bang hileh Covid vai hi na, Covid vai a hih international order, international system tawh ei koi dana kisutuah kha hiam cih den ciang kikupna zong nei ni la. Tua khit ciangin ah gentehna in ah hih Dutiya Kavasit galpi nihna lai bang hileh Kawlgam ah zong kituak kha. Ei tawh kigamla mahmah le kilawm napi in ah hih international order ang kipat cil a debate om in ah a diakdiak ideology debate ci in ah hih communist le liberal democracy kikal ah debate nasia taka lianpi taka om. Tua hun lai-a gal a piang pen Tawng Korea le Myauk Korea te. Gal pianna bel ei tawh kigamla mahmah mun khat a piang. Ahi hang Yangon hih ei i Yangon, tua hun lai-a parliament hun lai a om naingan party te kikal ah ei Kawlgam in ah Myauk Korea dinpih zaw ding maw, Tawng Korea dinpih zaw ding maw cih tua tawh debate lianpi tak khat om in ah a kuai pia ciang nangawn na om. Tua pen hih tamai ciang tungtawn a ci ni maw. In tua khit ciang a dang khat pen bang hiam cih leh hih gentehna in ah 2012, 2013 hun lai-a hih Bangla pen le aw ah Bangladesh te tawh le ei kikal ah hih pen le hih pai na vai khawng om. Tua hun cianga pen nidang dan hileh kido ding in ah a zo zawzaw in ah tua pen nei khawm ding. Tu lian laitak bang le Tawngte uh pen le vai dan. Amau Sente thahat ahih cianga amau a dan suah. In Japan te tawh, Vietnam te tawh, Philippines te tawh piatana nei kawikawi. Ei zong nei ngei lua Bangladesh te le Kawlgam te. Tua hun cianga hua hun lai hi le bel hih tegel kido ding a zo zawzaw in ah hih mun ngah ding, hih pen le hih painet ngah ding. Ahi hang hih international order ang om khit cianga leitung daih nading a kihanciamna bang khat om hiam cih leh hih dan vai teng pian cianga hih gam tegel ahi lo a dang gam khat khong yong khat in ah ciawen a vaihawmpih leh tua hi leh hih tegel in gal nei nawn lo ding ci-in ah. Tua dan tampi tak piangkhia in ei tawh zong pen vai haksatna hun ciangah ei tawh zong na kituak kha veve. Ci ni maw. In tua hi a leh hih thu ken tua teng gen ning la, a thuk zaw in ah hih teng ah hiah i siapi teng tawh kikupna nei nuam hi ciangin ah, a masa penpen in ah hih a lunglut huai mahmah khat hih international order i cih world order hong piankhiatna a kigen phial hih, bangci ding ia Westphalia cih treaty tabaw-tu-sa chung piankhiatna. Nidang a hih, bang ia Roman Empire te hun lai a hih Protestant te le tua khit ciangin ah, hih bangci ding ia hih Catholic te kikal ah bada hi le naingan i vai hang a kitotna nasia tak a om. Tua kitotna hang a mi 8 million bang si. Tua khit, tua teng khempeuh sumna tampi tak a om khit ciang a amau bang hanciam uh hiam cih leh, nidang ciang hih dan a pian nawn loh nang ciang hanciam uh. Hin, tua tawh kisai a, a thuk zaw le hih tuang, tua bang hang a hong piangkhia, tua i a nungsang ah hih hangin ah bang phattuamna om, hih hangin ah leitung in ah hih sovereignty tawh kisai nidang ciangin ah koici ngaihsut beu cih hih, tua tawh kisai in ah U Siam Bawi in ah nang, a thuk zaw in ah hong kikum thei dia. Ei, lungdam e, Sia Ampi, tua hih thulu international order mate. Tua i, a zung bulpi kan kik leng bel, tua dan a na cih i Westphalian Treaty maw. Westphalian ငြိမ်းချမ်းရေး စာချုပ်, tua ciang i pai kik kul ding. Hi na tua pen kum 400, a beisa kum 400 hi na, a kum in gen leng 1618 kum le 1628 kum a kikal a kum 30 galpi piang maw. A hang bel tom gen leng hi biakna sung pan a, Protestant le Roman Catholic kikal a, Protestant hong pian ciang a, hong thahat ciang a, Roman Catholic tawh ki clash in a, Protestant la hong hat semsem in kum 30 val kido ngiatngiat. In hih pen, Western Europe a liat ah in a gam tuamtuam maw, Sweden, in tit mate, Germany, in mi tampi tak si lawh. In a tua teng lak pan a, a si tampi tak bang pen a gal hang a si zong hi lo in a, gal sung a, a nek ding om lo. A kei le, hi bang khat, khuahun hang maw, khuavot luat hang cih khawng tawh a si kitam lua. Ahih ciang a tawpna amau hi Germany, tuhun Germany gam sung a Westphalia cih mun ah hong pai khawm mun ah hi ငြိမ်းချမ်းရေး kikup ding maw. A zo zawm lo i ciang kilem ni cih lam ah a hanciam in ah. Tua zong pen tun hi a i gen ciang a khatvei kimu a, a man hi pah lo. A kum thum bang kimu zel uh. Tua ciang a Westphalian mun khat ah zong kimu hi lo maw, tua lai amau a langte deih om. Tua mun ah kimu masa, khei ciang tua le ko deihna mun cih dan. Tua, tuhun a i Kawlgam sung a koi tak kimu ding cih dan a, Tachileik a kimu ding maw, Thai a kimu ding maw cih dan, Naypyidaw a kimu ding maw cih dan a kidek dan maw maw. In a tawpna tua Westphalian kilemna laipi hong suai kai thei uh. In a tua tak pan a, tua tak a thu bel, a sung a tam lua in a, tua tak pan, thupi ka sak mahmah pen tua gam khat le gam khat i tua sung thu kisawksak lo ding. I gam khat in a, a dang ei Kawlgam ei buaipih mahmah a အချုပ်အခြာအာဏာ မထိပါရ ci dan i tua hi maw, hi maw. Ei tua sung thu pen midang khat in a hong sawk lo ding. Germany te sung a a piang thu pen Germany ahi gam ahi lo te gam pan a buaipih lo ding. Cih dan, tua a thikah mate, tua pen tawh hong thu kimu. In a tua pan a gal hong dai zo, gal hong noptuam zo ci ni maw. In a tua pen hi tuhun a i cih international order i a bulphuh hi sovereignty, nation te i အချုပ်အခြာအာဏာ cih pen tua tak pan a hong zung khak kici thei. Ahi hang tua pen in a tua galpi bel khawlsak zo. Ahi hang a tua nung ah pen, a hun en kik leng pen tua hun pen hi British Imperialism a khan kik hun mate. Mangkangte i gam kek hun a khan hun hi na. A tawpna amau teng mang hong kidemdem uh. Khat le khat bel kido pahpah lo maw. I amau Europe te kido pahpah lo in a, amau nisuahna lam hong pai ding uh in a, gam hong kek ding uh, banpha a tuamtuam hong la ding uh in a. Ahi hang a tua teng tawh a tawpna hi galpi khat nang piang, galpi nih nang piang. In hi Westphalian Treaty pen galpi khatna ciang nong khom kici thei. Kum 300 bang maw. Kum 350 bang khom in a. Ahi hang a i theihsa mah bang a galpi khat nang piang in a, Galpi khatna hong pian cianga pen Europe ah mi tampi tak si leuleu. Tua hun cianga tua hun lai-a US te i president pen Woodrow Wilson hi ina, aman ngaihsutna khat tawh thu khat phuang leuleu ina, gamte kipawlna khat nei le hau hi ding hi. Mihing nuntakna tampi tak maw kisia lua hi hang ci a, kilem nadinga khat veng hanciam. A hiang tua zong matun zo lo ina galpi nihna hong piang. Tom gen leng mate. A tawpna galpi nihna a US tena hong zawh ciang uh a amau i hi tua i zat, tu laitaka tu dong mah i zat lai international system hi United Nations ci hong phuankhia uh. Ina tom gen kik leng hi pen Westphalian pana beisa kum 400 pana hong pai hi ina, hi United Nations i cih pen gamte kipawlna mate, Kawlpau hi leh နိုင်ငံပေါင်းချုပ်အသင်းကြီး hi ina, hi bang ei a ကုလသမဂ္ဂ i cih a Pali ei ciang en tel no ci ni. Ina hi gamte i, gamte kipawlna, kipawlkhopna, gam tuamtuamte kipawlna hi ina. Tua tak i a fundamental a charter uh a pen bel, a deihna uh bel gal hanga siatna i om nawn loh nading. Tua dinga pen a principle pi pen sovereignty. Gam khat neu tiuteu hi ta leh, a lian penpen hi ta leh, liangko kikim maw. Liangko kikim in khat le khat kinawk lo ding, kikek lo ding. Tua hi ina, tua system sung pana tua international order, tua i nuntakna, ei khanga i nuntakpih international order hong piang ci ni. Ina tua pen hi a kum 400 sunga kikhel a khelna. Ina tua taka UN Charter sunga pen succeeding generations from the scourge of war. Gal hanga tuahsiatna, gal hanga dahnate khangthakten a muh loh nading cihna. Tua hi ina, tua taka siang peuhmah gamte kilem nading zong hi lo mai. Maw, gal a pian loh nading, khat le khat kithat loh nading hi mai ke. Ina tua pen hi US te i makaihna tawh piang ci ni. Ina hih muna thupi ka sak mahmah kammal khat pen, tua huna kipana international law ci hong om. Ina tua international law ina hih sovereignty ci a unit teng gamte, nation te khat le khat na a sepkhop theih nading order mate, thukhun khat hong khung una tua pen a bulphuh hi leh tua United Nations Charter maw. Tua cianga tua nungzui a tuamtuam mate, နိုင်ငံတကာ treaty te, စာချုပ် te, tua sunga a naupang tawh kisai om ding, CRC om ding, numei tawh kisai om ding, human right om ding, a tuamtuam om ina tua teng khempeuh tua tuhun i leitung pen a kikem lingleng. Bang hang hiam cih leh hih tun ideology lam tuam ci dih hong gen vet leng maw. Hong gen leng, ideology lam ai ciang bel bang khat pian, abstract pian. Abstract pian ina, hih leitung muh cianga a diakdiak a hih gam khat le gam khat kizopna, hih cianga basic mahmah hi leh ngaihsutna tu laitak bang hi thum kinei mate. Realism om ding, liberalism om ding, constructivism. Ina hih te bel tam gen kei ning ina. A hiang tua i international order pen hih constructivism. Phuahtawm hi mai. A kibawltawm. Lamtawm. A kilamtawm. A kikhungtawm maw. Gam khat le gam khat i om theih nading. Kilawm mat zong hi lo. Khat le khat bang i kitolh loh nading ciang, baseline a mate. Hi ina tua i a ngaihsutna a thubulpi pen, leitung pen i muh cianga mite pen ithuai hi, ithuai lo hi. Ahih kei leh mite pen thunuam hi, ahih kei leh mite pen huaiham hi, duhhop hi, ama ding bek thei hi ci. Mihingte i pianzia pen hih ideology pan hi leh chaotic maw. Ina tua bel hih political tingka lam hi leh Thomas Hobbes ciang tung kik ding ci ni. Aman hih mihingte pen a huaiham nam, ama angsung bek a thei nam maw, mihing limlim. Ina tua dan a mu ai ciang hi ina tua hih system zong pen hih payampada mate, chaotic leitung gam a khat le khat pen hih khat thukhun khat zuih khop ding khat om kei leh khat le khat na kidodo ding, na kisimsim ding ina mihing nam nangawn bei thei zah dong ding maw. I muh thak technology te khantohna bang hi leh leitung bup pen a kisia mai thei ding ai cianga tua kibalance nading, power balance nading. Cooperation zong hi pah nai lo, cooperation pen a hoih lo liang. A taktak a pen khat ina khat a zawh thawh gawp pat loh nading. Thahat te na, a thanem zaw deuh te maw. He, ai cianga tua pen i vekpi a nang a thau, a thahat mahmah in zong na zuih ding hi teng. A neu mahmah, tom mahmah khat ahi zong amah nungta thei ding ci a, a kibalance, power balance nadinga hi ina, Tua mun a dena i cih masa, fundamental, a key mahmah pen sovereignty. United Nation ci, nation hi ta, gam. Tun tua sunga unit bang hi leh, 197 khawng ngai dia, member maw. Ina tuate in, tuate ciang a liangko kikim. Tua sunga pen kisawk vet nawn lo. I tu hun international order. Ai cianga hi United Nation i limitation pen lian mahmah. Gam khat le gam khat a kisimmawh kawp pah loh nading ciang hi ina, diakdiak a ei bang galkapte hun sunga thu a khangkhia bang hi leng hi a hoih lo kumpite, leitung bup kumpi hi lo. Leitung kumpite kumpi hi lo maw. Ai cianga i gam galkapte ukna hoih lo ina UN ten huh khe ding cih khawng zong ama i ngimna hi khol lo. Ina hi a diakdiak a gam khat le gam khat gal kido dingin a kisimmawh dingin a leitang laksak dingin a territory laksak ding cih dan. Tua hi lo nading ciang hi ina tua mun a i cihsa sovereignty maw. Tua sovereignty ina nih pia. Nama khatna power le nama nihna legitimacy. Tu huna i world order pen tua power le legitimacy i balance na. Hi mun a pen legitimacy nak thupi zaw lai. Gentehna bang Kawlgam bang pen tu dong tualgal bei lo ci pen order consensus mate i vekpi i thukimpih order i ngah zawh nai lo mana. Tu hun chaotic, tu hun ciang dong a kisong soloi lai maw, a kisisan naisan tawh a dah huai mahmah. Thute a piangpiang lai ci ni maw tu hun. Bang hang hiam cih leh tua power le legitimacy pen kithukim zo lo. Ina tua mun a legitimacy a thupina ka cihna pen power a nei khempeuh ina legitimacy nei lo. Legitimacy a nei khempeuh zong power a nei hi lo. Ai ciang hi order system sunga, gam khat sung hi ta leh international sunga hoih taka i nuntak theih nading le ei i interest, ei i noptuam nading, ei a dinga vaihawmna pen hi ta nih pen a kibalance a i zat theih ding. Ina a poipi pen a power la nei lo, legitimacy la nei kei leng pen tua pen ang dah huai mahmah ding. Kawlgam bang en pak leng i Wa minamte bang pen power nei uh ve. Ai amau legitimacy nei lo. Ai ciang Kawlgam thukhunte amau pa lo. Ai cianga hi gam khat le gam khat kihona a gam uh khangtosak nuam mahmah ta phial zonga gamdang company te khawng ci an maw kizop theihna hi international system sunga sovereignty nei lo. International system sung amau kihel thei lo. Power nei mahmah hang maw. Tua dan, tua ciang hi United Nation i member ahi man uh a, i hih man, i hih ciang beka i neih statehood kici mate, statehood. I ciang pi nei cihna hi lo maw hi, gam khat i hihna i hamphatna pen tua international system sunga kihawl thei, kipei thei. Ina tua dika khi ge hi leng power le legitimacy maw. Ina tua i regional level, global level, tua ciang national level a zong pen tua teng pen a ki harmony ding kisam mahmah. Ei a ding zong ngaihsun leng en power i nei hiam, ai kei le legitimacy i nei hiam, tua te nih ina koi thupi masa zaw ci khawng zong mate, ngaihsut huai. A nih a i neih zawh pah kei leh koi zong masa ding. Hi zong leng koi phattuamna om a, ai kei ama i socu, i deih loh thute bang om ci. Tun bang i gam sunga thupiangte en leng power a deihna uh tawh, legitimacy a deihna uh tawh a hanciamte i kimu thei ci ni maw. Tua i gen pen international lam ai ciang local lam tawm ci le khiam ni na. Ai cianga hi world order pen khuk kik leng leitunga gam khat le gam khat ina gam liante na gam neute a zawh thawh gawp pah loh nading. Gentehna bang nidang lai Germany te khan lai cianga Hitler ina a kei a gam Poland te khawng mate. Austria. Austria te khawng na simmawh gawp pah na hih loh nadinga kibawl hi na tua mun a leuleu ah bang kisam hiam cih leh hi thunei penpen, a lian penpen ten zong hi thukhun sang thei ding. A neu ten zong hi thukhun, tua te nih bek hi cianga tua pen i order le bang e a freedom ngom thei pan. Ina tua mun a zong nih ngom leuleu maw. Diakdiak a, a lian pen in ama theih dan, ama deih dan thukhun suai dingin a dang ten deih kei le zong order om thei lo. A dang tangin a tamzaw thukimna ci dingin a thanem mahmah tangin a thukhun suai dingin a lian pen in a zui nuam kei le zong hi order pen kip zo lo. Tu hun bang hi le US bang en le hang, tu hun Donald Trump hun bang hi le ama i policy pen America First hi na, aman hi tua a om lai existing international order pen Thukim lo bang hang hiam cih leh hih teng in ah US te a ding a supna vive hi. US te in ah leitung bup a ding a khantoh nading a, mizawng daipamte a ding a ko sum piapia ko bang ngah kei lo ci khong maw. In ah ai ciang aman lungkim lo ai ciang a hih system pan a withdraw nuam. Ai ciang tun zong i tu a hih leitung galpi nihna khit a piang i world order pen damdam a, bang e a foundation bang hi leh crack ngom ci ni maw. In tua mah bang a gentehna bang amau bek in ah lian pen hi amau thu bek hi leh zong a dangte lungkim kei leh zong kibalance order om thei lo. In ah tua mun ah hih order without freedom piang thei lo. A lian pen Kawlgam bang hi leh order without freedom e. A lian pen minam lian pen pen minam khat in ah a dang minam tuamtuamte amau deihdan thu khung in ah suakta lo ciang a order bek om lua. Tua order a ding a amau enforcement bawl semsem le response reaction tam semsem. Khat leuleu a pen hih freedom pen ciang order om kei leh zong nungta thei tuan lo. Bang hiam cih leh i vekpi a zawng taleng hau taleng gam lian hi taleng neu hi taleng i zuih khop ding thukhun om kei leh mihing cih pen dena a masa i tun kik Thomas Hobbes cih dan a mihing pen a gilo simsim pian nam. A cia thukhun mah kisam cih. Tua teni kibalance ding kisam. Tua chaotic piang ziau thei maw. Chaotic piang ziau thei. Kitok nawi mang thei. Kei suakta ing, kei suakta ing ci tua. Suaktatna pen i deih bang a kizang kha thei maw. Ai ciang a bang khat kiak leng, kaikhawm kik leng. United Nation tua pen tu laitak leitung i order, international order, international system. Hi in ah tua pen ideology pan en leng a kiconstruct tawm. Van pan ang kia hi lo. Mate, mihingte in ah hih dan a om le hang hoih pen in te cih tawh a kingaihsun tawm hi in ah a hoih pen zong hi tuan lo. A hiang hih sangah a hoih zaw om nai lo. Khat le khat om thei lingliang maw. Mihingte gal taitai kitawm zaw deuh ci ni. Tua khat. Tua ciang a hih mun a actor i cihte pen, member i cihte pen sovereign nei. Sovereign khempeuh in ah international law immunity nei. Sovereign immunity pen amah i thukimna om kei leh tia kisuai thei lo. Khat le khat khial kisa mahmah ding a hiang ka khial le ka khial loh ken khial kei ing cih lai siah kuamah in ah mawhsak thei lo cih ciang thuneihna kipia. Sovereignty cih a kammal ngiat zong lian mahmah maw. Pasian tawh bang kiteh lian mate. Hi a lomsom vekpi a thuneihna bukim hi mai e. Ai ciang gam khat in ah hih leitang gam lim tawh kisuai a vekpi a i kithukimna leitang sungah a man hih sungah a huih a kipan a leinuai dong a tui sung singkung lopa khempeuh thuneihna nei hi. Kuamah in ah kheng kei ta hen, kuamah in ah nawngkaisak kei hen cih a ki-ap. Tua dan a oi om khop lile ciang a i order om thei pan. In ah tuhun pen tua hi interdependent a kisapna maw. Khat le khat a kizop dimdiam ciang bek a interdependent ngom thei ding. In tua dan in ah hih tua i gente pen dena siampi ci dan a i la i bulphuh thu pen Henry Kissinger mate. US te i minthang mahmah ambassador pi, mipil mahmah tua i gelh world order. Tua le i US president khang nih khang thum te i advisor a sem Brzezinski. A min bel ei a ding lo hak in ah tua mipilpi maw, hong nusia khin. Tua pa i thu ngaihsut zia in ah tua i order ci ni maw, tua dan. Tu laitak a i pai zia maw. In tena U Siam Bawi in a gen ciang a lunglut huai mahmah khat hi international order i cih pen a kiconstruct tawm maw. A kilam tawm. Leitung in ah galpi khatna tuak, galpi nihna tuak, haksa kisa lua, supna baina tam lua, i sibuai a ia hi ta le mi tampi tak si maw, tua ciang a leitung in ah daihna om zawk nang cia kibawl tawm. In ah hih international order i cih pen tena masa kei cih dan a, ka khen masak dan a leitung a gam tuamtuam teng khempeuh kithukim a hih teng a United Nations sung a lut ngeingai. Bang hang hiam cih leh leitung gambup in ah daihna kemkhawm ding cia kilut ngeingai. In tua i a hoihna a dang khat pen bang hiam cih leh tua gamte sung pan a gam khat in ah a gam mite khawng a ut bangbang a that, a ut bangbang a bawl, anashin gam phadiakte ci ni maw. Tua hun ciang a a dang gamte in ah lawmlawm na gam mite hi ci kei in amau zong suaktanna mihing hi ci dan a, tua dan a a dang gamte in ah Tena i cih dana sovereignty khat a va lut bel hi lo. A hiang pressure i cih va pia thei. Nidang a i galkap hun lai a i tuah zelzel sanction i cih, sipuai peisumu i cih khawng. Amah lut thei lo ei cianga, sovereignty hi a lut thei lo ei cianga, bang le bang le na gam mite hi cih zuzen ken, na hi cih teitei a le ko sipuai peisu ding hi ung, gamdang tawh kizomsak lo ding hi ung ci dan. Tua pen hi international order, international system pana hong paikhia pi. Tua ciang U Siam Bawi gen laka a lunglut huai mahmah. Hi international order a diakdiak in a dutiya kaba sit khit cianga hong piang international order pen a pankhia pen American te ci leng kikhial lo, initiator. Hi President Roosevelt te hun lai a hi United Nation khawng, bang hi a Universal Human Right Declaration khawng pawlkhia a zite tawh ci mai ni maw. In a hiang tu hun lian laitaka hi mun pana a taikhia kik pen US te mah hi leuleu. Hi a pankhia amau hin a paikhia kik amau. In international order ei tawh bang mun ang kizom hiam cih leh US te hi international kizopna sung pana, naingan taka kizopna pana ang taikhiat, ang zuankhiat uh cianga, a diakdiak tawh President Trump ang zuankhiat cianga amah leitung tawh kizop sawm nawn lo. Nuclear vai tua khit cianga Paris Agreement, tu agreement ci khawng amah tua khempeuh pana ang paikhia. Tua bek tham lo a leitung mun tuamtuam pana haksatna neite, refugee te a kipan maw, tuate sap nading ciang human right tawh kisaite, tua teng khempeuh sap nading ciang teng nangawn ang khak. Tua ang khak cianga leitung mun tuamtuam bek tham lo a, ei hi tatia gam, tatia naingan ci mai ni maw, a khangto san gam pana America zuan dinga a kithawi sanggam u le nau Malaysia om tampi tak pen hi Trump in a international order pana a paikhiatna tungtawna kisam thei nawn lo ei cianga Malaysia ki-awk ci zong pen American te hi international order pana a paikhiat sawmna tawh tampi tak na kizom. Ei tawh kigamla mahmah le kilawm napi in a tu lian laitaka Malaysia i tuah ci khawng pen hi tawh na kizom meh. Innsung thu suak kik. International order i ci pen mi thu a gengen hi lo maw. Mi thu a gengen hi lo. Ei thu zong hi ci a kizom dimdiam maw. I bang khauphek dana om dimdiam suak lo diam maw. In lunglut huai mahmah sai. In tua ciang tua ia le hi dena U Siam Bawi gen la laka hi United Nation piangkhia ci. Tua United Nation piankhiat khit cianga United Nation nuai-ah amau hi commission tuamtuam khawng, declaration cing a chet tuamtuam khawng bawl uh, agency tuamtuam khawng bawlkhia uh ina. Tua lakah lunglut huai tu lian laitaka COVID pandemic ci ni maw, pandemic hun cianga i tuahkhak thu tampi tak pen coronavirus pen ei khiang bek hi lo, Sen gam bek hi lo, leitung vai ang hi ta. Tua hun cianga hi international order pen ki order le hi United Nation dena i gente tawh bang kizom hiam ci, ngaihsutna khat lut pong e, lut pong ci le, hi bang hang hiam ci le, hi UN piankhiat khit cianga hi leitung kizopna khawng thahat semsem. Thahat semsem cianga pawlkhat in a deih lo zong om. A deih zong om. Hi kizopna hanga kiluan mu lua cia a deih lo zong om. A diakdiak tu laitak bang hi le leitung kizopna a lian mahmah khat ahi WHO ka ba ciam mai a phuih bang hi le Trump in a hite Sen tawh kizom lua cin amah tua khia pan pai khia leuleu. Ahi hang WHO lo a ei pian lo hun zong om zel ci dan. Tua hi cianga hi leitung kizopna ah cidamna lam tawh e, bang leitung kizopna bang dan system om, bang dan order om, hite pen ei tawh bang ciang dong kisai maw. In hi cidamna lam tawh kisai in a hi leitung kizopna a zia dan khat a om hia ci dan. Dr. Singpi nang nong kikhuppih thei dia? Lungdam ei Uampi. Hi ci na ken hi topic pen tu lian laitaka ding bang hanga hun lak, ahih kei leh timely sa mahmah ka hiam cih leh, a masa penpen a dena i cih international order hanga globalization piang hiam, ahih kei leh globalization hanga international order piang hiam kithei lo. Ahi hanga a nih a tun hi i hun pen, naupang a kipan i theih pen globalization mah leitung bup huam a kizopna i cih hun ah a diakdiak a tua pen, hi disruption cin a kammal ken hoih sa mahmah ing maw. Disruption i cih ciang a, Amah a pai dan a bel a pai ding. Ahi hanga a kiu khat pana tawmcik bangci dia nidang a i tuah ngei loh thu i tuah laitak e. 2016 nungsiah bang maw, a diakdiak a populism cih ong kah hun lian laitak le hi a diakdiak a hi gam tampi takte kipawlna pen ahi ding mah hiam, a hoih takpi mah hiam cih khawng tu laitak kikupna mah le kikupna hi na hi zong, debate le hi zong tampi tak a om laitak hi na, hi pen a hun mahmah zong ken timely sam mai. A chan nihna tua khit cianga hi a diakdiak hi pandemic hun sungah bangciang international order thupi hiam cih pen e. Tena Uampi na gen mah banga hi WHO te i role pen ong kah mahmah. Ong kah mahmah na ciang WHO i Nidang a i awlmawh i awlmawh khol lo. A om zong, a om lam zong i theih khol lo. Mate, ina, bang hang ong kah hiam cih pen, bang dana a nuai, a basic mahmah tuat leng cidamna pen thupi mahmah hi lam kiphawk e. Tua le cidamna thu gen ding hi leng. Dena i cih banga hi pen system khat dan, order khat dan hi cianga WHO i role thupi ciang gen leng thupi ka sak mahmah hi lai ka sim kawm ciang ai. Cidamna i cih ciang bang hiam cih ciang nangawn ciang definition ong pia e WHO in. Leitung khempeuh na i zat khop thei ding definition khat lo hiam aw? Cidamna i cih a i gen le i tel a kibang ding a. Amau tua pen thakhat thu a sun le zan thu a ong piak hi lo ina, thesis tampi tak om ina. Tua khit cianga gentehna a masa bang hi le cidamna i cih ciang tun zong dong len pen a tamzaw i tel ding pen natna neih lohna pen cidamna kisa ding e. Tua bek hi lo e. WHO i cidamna a ciaptehna sungah pen natna nei lo, absence of disease, ahih kei leh illness maw, infirmity, tua bek tham lo a, lungsim kha pumpi cidamna. Hi zen e. Ina Lai Siangtho vai mah. Lai Siangtho vai mah kiu ve. Gum ngiu ngo den kei thapai lo. Lungsim kha pumpi bek tham lo a, ama gen bang hi leh. Ei khat le midang khat mate. I ki social well-being ci e. I kizopna, i well-being, phataka om theihna, ci pen cidamna hi ci e. Ina, i gen nopna WHO i thupitna gen nuam hi na. Tua hi cianga, tua hi ciang tana Uampi zong U Siam Bawi i genna a kiphuak tawm, i ci ciang constructivism pen, ei pau a, bang le a kisuam tawm, a kiphuak tawm, i ci ciang, a kilam tawm, i ci ciang bang ci le a ni tara lam a mate, bang ci le, cik suah kei, a hang ken tua pen, tua teng, U Ampi i introduction ahi zong U Siam Bawi a ka ngaih khit ciang ken bang, ka lungsim sung bang suak kei ci le hi pen e, phuah tawm ci cianga, ommawhna phuah thu hi lo e. Logical accumulation ci ding maw. Mihingte i hih theih zah, bang ci dia, sialakpa khentel theihna, siam tawp. Teng bang ci dia, accumulation pen bang ci gen leng dia. Kigawm. Kigawm. Bek tham lo a, nuntakna tampi tak a bei khit cianga. Hi bang dan. Tua teng a kibul, a kibul. He, a kiphah toto dan e. Ina, hi pen a mawk pian hi lo cih pen phawk mahmah e. Constructivism i cih ciang maw. Hi world order pen e maw. Deih thu, lam khat lam pan hi pen bang, tua khit ciang a chan nihna bang hanga hi pen relevant sa kei hiam, international world order ci a, mi kim a ding maw, thupi sa kei hiam ci le hi pen mihing zia zong ong relate thei mahmah e. Mihing zia ci ciang a tawpna hi international world order pen i deih kei phial zong nang deih loh khuan om hi zen e. Ahi hang, deih loh khuan om, ahi hang amah i consequence ding maw, amah i nausettuaite pen bel, nang na do zawh, na do zawh le na do zawh loh bel takan dai. Ahi hang, hi pen, bang ci dia, mihing vai mahmah maw. Tua khit ciangin ah, dena, bang ci dia, mi khat le khat tunga kizawh nopna ci tawh pen a om lo hi lo e. Mihing nam khempeuh zong om tawntung ding thu mah e. Tuate pen system khat in ong kem ling liang ding ci dan e. In. Tena U Siam Bawi gen tawh kop leng, nang na gam uh pen hih WHO tawh a kizop nop kei le zong kizom lo thei. Ahi hang tua i consequence a nungsang pen, a hamphatna, kamsiatna te khempeuh pen nang vaipuakna lak kul ci ai dia. Kuama sol thei loh thu. Kimawhsak thei om lo. Kimawhsak thei om lo. Khasia thei om lo. Khasia thei om lo. He. Tua khit ciangin ah globalization gen khin, tua khit ciangin ah, hi health pen, mi khat hihna tawh mate. Bangzah ta thupi ding hiam cih leh, hi modern era a cite zong cin, a kei le zong hi leitung i history khempeuh ah leitung bup tangial hi ba a khawl hun pen galvai savai tawh tam khol lo in ah, a diakdiak ah hi post Covid, hih Covid era bang pen lamdang lo mahmah e. A vekpi a khawl ngau teng a liven. Health i thupitna e ka cih ciang e maw. Sipuai te thupi lo maw, thupi mah, Wall Street khawng khawl ngau. Nidang a bang ci dia, a khawl ngei lo ding a kituat. Thu tampi tak kikhawl e. Fashion show te khawl. Premier League khawl. Ci dan e, sangte khawl. Kikhopnate kikhawl. Tua munah hi, The Economics magazine in a nunga, Covid khauh laitak a leitung hi in a close ci e, sai kikhak maw a, leitung lim lak in a tunga close kici e. Din khawl hi ngiat. Din khawl. Tua teng thum, hi tua thu thum, hi ba, i gawm tua ciang, a minthang mahmah zong hi in a tua, a diakdiak hi pandemic Covid a pian ciang a, a kisai kik pen, 2015 Ebola a pian kik ciang a, 2015 mate, Bill Gates i TED Talk pen e, kisai kik e. Hua bang na gamvai ten a gen ciang bel hi third world kilau ciang ni maw. Hi hang a zong, hi UN Charter khawng a kipan, a vekvek kisiam ni. Hang, hi human race taktak mate. Human species ci zen ning maw. Minam ci. Minam ci ong to zo tak pen hi health related maw. Cidamna tawh kisai thute hi ding e. Ina, a diakdiak a tawh kiciang a, i mailam a ong, gambup ci ciang, gam i ci ciang naingan lo in maw, leitung bup huam a ong ling long sak lo ding pen, ui pan i ci, planetary a te, thautangte, hiamte hi lo maw. Zum le hiamte hi masa kei. Ina, virus a khawng hi ding hi ci pen. Prophet lai mahmah e. Pawlkhat in zong prophet dan a gen ina, Bill Gates in na gen khin e maw. Ina tua a kipan aman zong pen, ama i foundation pan ina sum lut tampi tak zong pen hi, public health i cih mate mipite i cidam nading lam ah zong tampi tak mah ti ina private sector pan a donation, a donate, a donor lak pan bang amah a tam pen hi cin maw, ka theih khial kei le maw. In tua ina WHO i rule pen bang hang a thupi hiam cih pen. Tua khit ciang, hi i kikup thu pen WHO lam pan a ding ka hi uh hang maw. Bang hang a thupi ding hiam cih pen, a diakdiak a hun tawh kituak ka sak mahmah pen tu laitak, US ten nop a sak mahmah uh WHO te mawhsak uh e. Ina, hi hun khat beuh a pian ciang bel, khat i mawhsak deuh ding maw. A neisa gen leng, ei tavuan teng e. Ei tavuan teng. I ngawh ding khat om e. Tua bang na, hi pa hang hi, hi nu hang hi, hi te hang hi ci. Ngawh ziau le pen amah tavuan teng kisa e maw. In, a hiang lam khat lam pan, a concept lam a gen leng, a ngawh theih om limlim pen thupi sa kei kei bang maw. Leng ngaihsut leng maw. A ngawh theih ding thu, hih bang hun ciang a, cidamna tawh kisai a ngawh theih ding body, legitimate body e. Accountability la ding maw. Vaipuak a la taktak ding, WHO a om pen thupi. In amah mawhsakpi pen bang hiam cih leh, ei Wuhan hong piak ciang a kisam bang a, WHO in preventive measure i zong bang ci dia, hi teng gen khol kei ci dan a ngawh un maw. Sum zasak lo maw. Ai hang, den a U Siam Bawi i a dap phat a na gen leng WHO mahmah i nature zong pen, gam tampi tak i kipawlna hi ciang a, amau ut thu a, tua bang dan a kihih, kimawk hih thei lo in a. A tua bang check and balance a hoih lua hi zaw in maw. Tua khit ciang, bang hang a thupi hiam cih leh, cidamna lam tawh kisai in a, a legitimate body bang hang a thupi hiam cih leh, a gen den a, tu diakdiak a thupi ang bang hi leh, Russia ten, den a i gen mate, Russia ten hi Covid tawh kisai zatui mu ta cih pen, amau le amau ci ngia ci ni maw. Ina, hua bang nan pi dan tawh gen ding hi leng, tua pen cik hun taktak ciang, bang hang cih leh Russia cih dan khawng, China cih khawng, tua khit ciang US hi mahmah hi zong, amau pen political agenda a nei thei thu ahi ciang a mate. Ina, tua leh hih pen a muanhuai hiam i cih pen bang tete hi ngian ve leh, WHO in hih pen, bang ci dia, muanhuai i ei kei leh, amau theihpih ung mate. Ai kei leh, gambup a ding, gambup cih ciang gam khempeuh a ding a, kilawm le kituak hi cih khawng, zathuai hi cih khawng pen, amau i et theih ding thu, WHO in tua room un a om maw. Ina, tua khit ciang ina. Tua na gen leh, ka lungsim sung suak pat gen ni. Gen den a tua virus ngom ciang a, Kawlgam ah kimuh cil ciang a. In, Kawlgam kumpi sit sang a, WHO i sit pen, ki-um zaw cih pen, tua tawh kibang sang mate. WHO i theih loh kal a, a vangliatna, i muan dan maw. I muan dan maw. Den a dan hi leh, ei tawh bang ciang dong kizom hiam maw. Kei lo lo ina. WHO bang om lo hi leh tua vai a, WHO khat bung le bang a kilam pah ding hi zaw hi maw. In tua in hong theisak zaw e maw. Tua na cih dan i mawhsak ding khat om pen a lungdam huai dan maw. In om kei zenzen le i neih loh man hi a kici ding. Na cih le ka phawk pen United Nations cih na hih bang dan gam tampi tak kipawl ciang hih health sector pen titan a a tuam vilvel a tua bang dan om nai lo in a. Tu 1945 mate, UN a kipat pen. Tu 1948 ciang a hih health sector zong titan a om huai hi ci a amau na khat hi maw. In a, a sequence a huai mahmah a, tamain ka sim kik ciang a Sente khat zong na pai. Hih initiate a, hih WHO pian nading ama sawn, ana phukhia. Ama na phukhia lak a Sente. A hang bel US train hi. Cambridge pan hi maw. Medical doctor mah hi. Tua hun a bel ama bel US, sorry, Sen i kusa le Sen kusa piu a pai hi maw. In a tua khong zong sequence a huai mahmah sa ing. In a WHO thu gen leng bang hang a thupi hiam cih leh, cidamna i cih pen WHO in gen dan a problem, haksatna khat om ding, ahih kei leh i hih bang dan a haksatpina ci ni maw, crisis ahi zong a om ciang a aman identify le. Identify in a tua khit ciang a na thakte ahi zong aman identify in a, tua identify na tungtawn pan a i sep zia ding hong kithei e maw. Gen dan a hua bang dan a ama i category dan a bang gen leng communicable disease, non-communicable disease ci dan a hih a kilawh thei natnate, a kilawh thei natnate a kipan. Tua khit ciang cidamna i thupitna pen bang hang hiam cih leh, cidamna tawh kisai a kigen ciang a pa den kei pen hih WHO a kiphuatkhiatna i a foundation concept zong pen bang hiam cih leh health for all cih maw. Mikim in amau i kisap cidamna pen a kitangsam pa a zat theih nading ci dan a a deihna uh hi maw. In a tua nuai a, tu nuai a a kilim gen pen universal health coverage in a. In a kua tu kua ta na hi zong bang ci dian na zong a na hau zong. Kua mi kua sa na hi zong. Kua mi kua sa na hi zong, bang thu Pasian na hi zong, Pasian na um kei zong, mikim in a ngah theih ding ci amau i ngimna pi hi na. Tua pen zong UN i core principle te hi human security khong zong kizom kik ci ni maw. Tua khit ciang bek tham lo a, hi SDG, Sustainable Development Goals, hi khantoh lamsang tawh gen ciang amau a zop kik uh pen universal health coverage bang a gen uh ciang a zop uh pen poverty tawh zam zom uh e. Kawlgam ah bang i hi UHC tawh kisai project ahi uh ciang 3MDG, mate 3MDG a na khanna hi aman paper khat cite na hi UHC universal health coverage i Kawlgam ah ama i role thupitna pen bang hang hiam cih leh, amau hih bang dan a indicator khong a pa pen bang hiam cih leh, ei i ip ngiat pan a i sik bang i cinat ciang maw, sikhan, zato hi zong sikhan i pai ciang a, ei i kibawl nading pen ei le ei i sik tawm ding khong a bei nading, a kiam zawh nading, a bei nading ci bel na khat ambitious lo in cin maw, a kiam zawh nading ci khong amau a na khat uh e maw. Ciang a tua mun a hi natna khat ngah vat in a nei le lam khempeuh bei lawh. Bei lawh. Disaster maw. Innkuan khat bang hi leh, natna khat tua ken a, ei nu zuak, ahih kei leh a lo zuak ci dan i tuah loh nading, coverage ci a. A mawkna bel hi lo. A mawkna ding hi lo. Mate. A mawkna ding hi lo. 2014, 15 a Myanmar Poverty and Living Conditions Survey a cihte i genna bangah, Kawlgam sungah ci hi, tabawa bi an dei hanga, natural disaster hang tua i nungah maw, hi i cinat cianga, i bangci dia, ei mahmah in i sik tawm, ei le ei a ding i sik tawm, tua sum mal pen hi natural disaster nungah hi bangci dia dongtuahna ah a piangsakte lakah a sang pen pawl hi ci e. Ina, tua ciangah poverty thu i gen ciang bel hoih, negative connotation hi piak zong, Zogam tawh bang ki relevant lo mahmah e maw. UHC khong thupit dan e maw. Ina, tua ciangah hi khempeuh kong gen nen ciang bel ong ngaihsiamsak un la, kikai ok kei ing ina, ka gen nopna pi bel WHO i legitimacy thupitna maw. Tua khit ciang ina WHO in hi health tawh kisai a thute ah aman ong mapi ding a thupitna le, bek tham lua health i cih ciang ina, cidamna bek hi lo ina, health tawh kisai poverty hi zong, development hi zong, human security hi zong tampi tak mate. Tua khit ciang a hi i theihsa pen cidamna pen siavuante om a, cinate om bek kingah lo a. Mate, hih gam uk kumpi lamte panin a health policy khawng a kipan tua bang cianga ei tanga a awng ding, ahih kei leh i et theih ding, ahih kei leh i zuih theih ding thute hong phuang ding, tua bangte mun a WHO pen hong ding hi ci mate. Ina kei lam pan tua teng. Ina a cih mah banga ken ina ei Kawlgam diakdiak bang kizawng, Kawlgam kizawng laka ei Chin pyine khawng bang kizawng phadeuh lai maw. In Dr. Nyan Zaw ina a laibu khat ah i semui temu tawh kisai, poverty tawh kisai a lai khat ah bang gen hiam cih leh hih gam khangtho san gam, a zawng gamte, a zawnna munte pen ina bang hanga hih healthcare system kiciansa ngah huai hiam i cih leh khatvei i cinat tawh kizawng thei. Kizawng lawh thei. Kizawng lawh thei. Disaster pi khat. Disaster pi khat. Khatvei bekbek cinat tawh kizawng lawh thei i khantawn. Tua i cianga hih pen WHO te hih universal healthcare cih khawng pen a diakdiak a ei a dinga nak thupi ci leng. Hua WHO hua i theih lohna muna om khat pen ei a ding bangzah ta thupi cih pen kilang mahmah suak ding ahi ve maw. Tua ciang tua COVID bang pian diakdiak cianga Kawlgam ina bang hih ding cih pen ei lei a i dau nading haksa lua. Tua hun cianga WHO ina ei na tua teng tua teng sem khawm leng, mipite kici dal leng, hih muna kici dal uh ina senpi hih mun cianga hih kici dal zaw deuh leh ci dan. Na sit uh ciang hih ci sit leh ci dan. WHO i rule ni pingia tampi tak pen ei lei a i zon theih lohte pen hih leitung kipawlna pen a tampi tak hing panpih suak lo dia maw. Hi kisa. A diakdiak a amau WHO i website pai leng hih COVID tawh kisai bang pen amau column khat koih e. Tua nuai ah hih religious ritual te hih cianga i zuih dan ding instruction ci khawng a kipan e. Ngaihsun leng, COVID pen bel bang ci dia a kilawh thei thu ahih mana tua zong a pai hi cin maw. Kisai het lo le kibang napi in tua bang hun ciang nangawn a i et theih ding, i tatzia ding a ki-en thei e. Leitung khempeuh ina kua mi kua sa ahi zong ina, bang biakna, bang biakna ahi zong ina i vek khempeuh a lungkim taka i zuih khop theih ding lampi ahih kei leh paizia khat ciang nangawn pia uh suak ding ahi ve maw. A tawpna ei gam ina ei le in sum nei tawm ding in research a bawl ding hi tak gam tua teng kikan man lo ding. Kuaman tua za hun la zo man lo ding. WHO hanga mate i gam tuamtuam pana lesson teng tu le tua kingah thei. Tua pen ei a dinga i value theih lo a manpha mahmah. Lungdam mahmah i Dr. Singpi. In WHO pen tu laitaka leitung bupin a et cik le tua khit ciang ei mahmah in zong i buaipih mahmah hih COVID-19 tawh kisai a ama i dinmun pen bangzah cianga thupi hiam maw. In US te bel amau a tawntunga politic nai ngai i nei un WHO tawh bel kinawk zelzel thei un. US te bel WHO bek tawh hi kei na amau a hun hun in kinawk zelzel thei. In super power, super power maw. Lak zeuhzeuh. Hi khobang in amau pen lian pen, hau pen hi mawk a ciang. Ina dotna khat om ina na kigen kholsak in la mete. Ina President Trump ina WHO tungah a huh nop lohna awl ahi kei le maw, a paikhiat nopna pen amau le amau WHO zah a a kimuan luat man ahi tam, a muanhuai takpi uh dia cih. Hina i sia, i zahtak sia David Sum i dotna hina na kigen kholsak in la den ciang tawng kik ni la maw. Hina tu laitaka online pan mun tuamtuam gam tuamtuam pana ngen sanggam u le nau teng khempeuh thu kikupna te dotnop a man le hih comment box paninah suak taktak inah kidong thei hi. Tua bek tham lo inah hih page like na piaksak unla, follow zong na piaksak unla, hih thu kikupnate group tuamtuam ah zong kishare thei hi cih. Hih thumanphate i hawmkhiat pen thupha hawmkhia mah tawh kibang ding hi cianginah leitung vai zong hi a, Pasian vai zong, Pasian vai mahmah hi cih huhna ngen kawm nuam le ciau nuam ung ei. In dotnate suak taktak a kidong thei hi cih khatvei gen kik nuam ing. In tua hi a leh hih international i kikupna, international order kikupna zom kik ni la. Dena i gen teng khempeuh pen international order hong koici piankhiat hi Westphalia a kipan. Tua khit ciang hih international order hong pian khit ciang a hih international system nuai ah, United Nations system nuai ah ci mai ni maw. Hih WHO i thupitna khat, tua nangawn khat bek hi pan lai maw. Nidang a i buaipih human right vaite khawng, tua i buaipih thani taiyinta khawng hi indigenous right vaite khawng i gen vet lo e, khat bek i gen hi lai ci ni maw. Hin hih mun ah Dr. Lianpi kiangah ka dot nop pen, dena ya U Siam Bawi genna zong kihel in ah, a diakdiak naingan taka sesai bata yat i sin ciang a, a masa penpen a i sin pen tawt nam thum i gamte in ah gamdangte tawh, gam khat in ah gamdangte tawh a kizop uh ciang koi dan a ngaihsun a kizom uh hiam cih pen realism, tua khit ciang a hih liberalism cih dan, tua ciang constructivism cih, hih mittang thum tawh ngaihsutna nam thum tawh na en cih khawng za ngei maw. In tua khit ciang dena i kikup teng khempeuh a tamzaw pen hih a hoih lam, constructivism mahmah, constructivist view tamzaw ci mai ni maw. In hih gamte kizopna, hih world order i ci zong, international order i ci zong, hih leitungte khat le khat kizopna ah amau kikoici zop a, a lian zaw, a neu zaw cih dan om hiam, a dominant zaw ci mai ni maw. Amah bangbang i ci zong a gam lian zaw te in ah sum tam na pia zaw, sum tam pia zaw i ciang a amau power na nei, na thu nei zaw. Tua pen hoih hiam, hoih lo hiam, khinkhaina zong tampi tak om thei ci ni maw. Tua pen naingan lam tawh zong tampi tak kizom thei ding ci ni. Tua i ciangin ah hih tawh kisai in ah nang na muhna hi zongin ah ken thei dia. Lungdam ei, Sia Ampi. Sia Ampi na thu a dot teh kei bang ka lau simsim in. Ei sang a theih zawkte hong dot thei in ah. In ah hanciam in kikum ni in ah. Thu masa in ah dena i kikupna tungtawn a ka phawk kik khat ah sovereignty. World order i ci a, international system i ci kei zong sovereignty thupi mahmah na ci khawng, World Health Organization. Tulaitak ko a thuak dikdekna ci khawng, a kisapna ci khawng. Hi teh kammal khat ka phawk kik khat. UN i cih pen governance without government. Tua hi na en pen mipite in ah gam tuamtuamte in ah government sa kha, world government sa kha. Tua ciang demand sang lua mahmah. Ahi hang a UN limlim pen sovereignty thupi sak ahih ciang a government dan a hong pei gawp di lo. Leitung pen amau a kizomte pen a chaos loh nading, a kitap mang, a kitap khap, a buai gawp loh nading a, a kai ngawi kei khat ciang bek hi na yang government hi lo. Tua ciang a khat vei bang bel a lung uh na gim ding ka cih na khat a. Kumpi lo buang ding in. Kumpi lai lo, ahi hang a governance. Tua pen gam khat bek hi lo, leitung gam 190 ba. In tua phawk peuhmah ing, dena nong gen uh ta maw. Tua hi na, tua le tuni a Sia Ampi hong dot tawh kituak in ah hi themkhat hong gen to ning in ah. In, a diakdiak in ah realist view ahi zongin ah, thatang hatna, khauhna cih khawng kipan mah ta. Tua dan i gen teh laibu bu nih tawh hong siksan nuam ing in ah. A masa Knudsen i The Rise and Fall of World Orders ci in ah. Tua laibu pan khat vei kum to masa ning in ah. Ai, tua bel hong kum semsem ning in dena introduction hong Sia Ampi in tampi hong gen khin. In kei tuni a kong bulphuh nop kammal pen ahih leh hegemony cih kammal hi in ah. Damdam in tua hegemony a thupitna cih khawng kikum toto ni in ah. Hegemony cih i kammal i a khiatna en masa ni in ah, hegemony i cih ciangin ah thuneihna power a cih a kilam khat pen leitung bup in ah kisam pelmawh mah ei ci a, a om na structure khat mate. Power structure khat hi in ah, tua pen leitung bup universal ah a om loh theih loh hi in ah, tua pen kammal nih om, dominance, tua in pen Kawlpau leng bu ciah sum uh ding. Tua pen ahi hang a gam khempeuh in tua pen necessary kisam. Dominance ta leh kisam in ah, tua hangin ah i leitung i order pen ahi ding bangin pai hi ci. Tua ciangin ah thuneihna power structure khat kisam pel maw, tuate pen khat veivei zong hong kiphasak mai ding uh ci mai ni. Bu ciah ding. Ahi pen necessary kisam. Bang hang hiam cih leh tua tung amau i gelsa, amau i lam, amau lampi paizia tungtawn a ei leitung kihuang lehang themkhat a na tawm zaw deuh cihna hi in ah. Tua ahih manin ah hegemon, ahih kei leh hegemonic state i cih dena i cih kammal pen superpower ciang hi lo ci. Superpower ciang hi lo in ah hih pen superpower ahih leh gam khat in ah a dang gam khat, ahih kei leh state khat, kumpi khat in a dang kumpi khat pen amau i national interest, amau i hamphat nadinga va do thei, ahi hang superpower pen tua ciang. Hegemon hi lo. Hegemon ciang leitung bup. Gam khat le gam khat ciang hi lo. In ah hegemon leuleu cianga pen international gam tuamtuamte i tang public goods i phattuam nadinga sem nuam zong sep theihna skill nei, ability nei. Sum le pai a kipan siamna, kivakna, van le na cih nei. Tua ahih manin leitung bup i noptuam nading, phattuam nadinga sem nuam zong sem thei uh cih ding hi in ah. Tua ahih manin bang hang hegemon i cih pen superpower hi lo hiam cih leh gentehna in Iraq pen Middle East a superpower. Ahi hang amau pen Middle East te hegemon hi lo. Bang hang hiam cih leh Iraq in ah Kuwait tangthu ah a va dona uh pen a leitung bup a ding cih a ngaihsutna zong hi lo. Middle East a ding zong amau gam i benefit dinga a va do. Tua ciang amau pen superpower ciang, hegemon hi lo. Cih dan khat a gen hi in ah. Tua ahih manin ah tang hih Knudsen genna tungtawn hi leh gam khat in ah hegemonic power cih hegemon khat a suah theih nading, a dominant leitung bup bu ciah sumu theih nadinga a kisam pelmawh dimension of power pen thu thum om. Khat pen galvai a military ngiat ah zong hat ding. Nihna sum le pai mawk zong na nei ding maw. Public good cih nungsang na zawng khal kei mawk. I vengte kianga meh sim ding i pai leh sathau nangawn na nei kei leh cih. Sum le pai mah zong na nei ding. Gal le sa mah zong na hau ding. A thumna normative hi se. Zong it huai zaw deuh phial mawk ding. Mate. Zawl i lente hoih sakte kiang mah kileng. Ngaih bang zaw deuh ding. Tua hi in ah tua teng thum a kigawmte ci leitung bup bu ciah sumu thei pan hi ci. Tua Knudsen tungtawn a maw. Tua ahih manin ah mawk bu, ut mawk mawk ci bang lo. Gilo bek tawh zong kinga. Gilo bek tawh kinga lo. Gilo bek ngaihhuai khol lo ding maw. Bek tawh kinga lo. Zong lauhuai zaw thei lai maw. Sum na hau zong, galvan na hau zong in ah it bang kei le cin bang lawm nei lo. I thu hong kimang lo ding. Tua teng thum tawh bang try tak, Sente bang kah tung mah ven. Koi ciang a tung ta na sa? Lungdam ei den teh. Ka last slide next. In ah tua hi, tua thum pek mah kihel kol ci hegemon ah. Tua ahih manin ah hih hegemon te kiatna kahna tawh kisai pen circle dan hi leh step li a kikhel den ci. A masa ah tangthu a i et teh Great Wars, galpi khat hong piang masa. Tua tungtawn a, tua galpi tungtawn a, a gualzote in ah damdam hong kahto. Tua hong kahto khit ciang a, amau zong dente a tangthu sau in tem a gen ni in ah, amau zong amau buaina om ci ni. A tawntung a gam khempeuh amau na zo den kei lo. Na kem zo den kei lo. Tua mun ciang a face off challenge in, amau a seng khawh ding, a challenge ding khat hong kahto lala. Tua teng pan a kidemna competition hong om in ah, dena hegemon a hisa ten a zawhsuak le hegemon circle khat kipan kik lala. A lelh zenzen le hegemon thak khat kipan. Tua hi in ah tua ciang in ah, a hegemon a hisa ten ah khat vei hi kik thei. A hiang a lelh la a thak khat hong kah thei cih khat hi. In tua pen a circle hi in tangthu bang kigen teh, 1494 panin ah, Iberian World Order om, Dutch World Order om, First British World Order, Second British World Order, British ten nih vei zo ahih ciang a. Second British World Order, tua khit teh American World Order. Tua in American World Order pen tuhun a i kammal in gen leng liberal international order i cih pen, American World Order hi in ah. In i Knudsen laibu ka sin lai ua dena Sia Ampi genna na bel ko ka siate uh ci kik pong i gen ding a tawm pian teh. Sia aw hi bel Western based history. A hiang Eastern hong dong le zong ka gen ding a tam pha kei na. A hiang tua ci pian bel tua ci pian a hiang a leitung tangthu dan i et teh tua dan hi ci. Hi na tun a manlang takin a i gen to semsem ni na theory khat om hi na, hegemonic stability theory. Cin tua hegemon a ci bucia sumu a mi leitung bup a thuneite i stable na theory ci khat om hi na. Tua theory na hite hangin a international gam tuamtuamte sumbawlna kizopna pen nuamtuam. Mate, hite a ngom mana suakta taka sum kibawl thei, trade om thei, tua khit teh gal vai a zong kingamngap a kikap ziauziau thei om nawn sam lo, themkhat kidopna a ngom zaw deuh. Tua ahih manin a hi hegemony pen kisam. Tua khit teh amau a hite hangin a leitung stable nading, hite le amau stable nading pen nih kisam. Amau ngian ia willing a ut uh kul. Tua ciang den a i Donald Trump te vai nung gen ni na. Willing a kul uh tua khit teh able sep theihna nih hamtang kul hi ci. Tua hi na hi hegemon khat pen a om lohna ai ke a kiamna pen economic pen stable nawn lo pah, leitung sumbawlna stable lo, i politics zong chaos mah buaihuai. Gentehna in a tu lian a taka leitung bup tuipi teng pen US te i gal tembaw in hong kem ci phot mai ni. Amau a hamphatna zong tampi tak om. Tun tua teng bang amau Indian Ocean khawng, China, tua khawng a thuneihna teng hong kiam mang leh, hong kiam mang leh pen leitung bup kibuai kha zaw thei ding ci dan maw. Ina tuna hi hegemonic stability theory hong theory a phuan a phawngkhia scholar tampi tak om ina tua khat i theory gen to semsem ni amah pen Robert Gilpin hi na, 1981 a War and Change in World Politics a gen hi na. Amah gen dan a neihna sang cinin maw. Tua khit teh ama omna hanga, ama hong kahkhiatna hong rise, ama hong kahkhiatna hanga free trade le protection om leitung bup ah. Denai gen a sumbawlna le ki security om, tua hong om ama omna hanga. Tua laitakin a lamen lopi in tua sumbawlna le na khatna hang tungtawnin kidona le a tua amau hong omna hangin ci tena i gengen public goods leitung bupin phattuampih pah. Amau i kipiakkhiatna hanga public goods om. Ina tua hegemon te hanga public goods om ina. Tua public goods tungtawna thuli hamphatna kingah. Tua hegemon te hong kahna hanga amau i kipiakkhiatna hanga international regimes khat om. Naingan taka a sui a ci di a hiang bang ci di amau leitung bup a uk kawikawi bel hi lo maw. A hiang indirectly a leitung a daih nadinga regimes hong om. Tua khit teh open market hong om pah. Sum kibawl suak taka kibawl thei, khat le khat kilau luatna om nawn lo mate. A rules and regulation, a thute zui taka i sep theih nak le daihna hong om ding tua khit teh key currency, sum le pai nangawn zong pen bang zang ding ci khawng mate. Hong om, tua khit a tawpna a leitung world security hong om. Tua teng li hong om thei ci. Tua teng li a om suak nadinga zong amau kipiakhia uh sum ci di a maw. A public goods om theih nadinga tua teng li international regime, open market, key currency, world security om nadinga amau pen a sponsor pi hong suak pah. Bang hang hiam amau hegemon. A hiang a tua pen khat veivei hun ciang a tawpna amau a sengkhaw thei, amau a challenge thei gam neuneu te ina amau interest hong khauh pian ciang buaina om thei. Ai ke world economy hong nawngkai leh, leitung bup sipuai hong nawngkai tua zong hong buaihuai thei. Ai ke amau currency pen a tek ciah hong cian leh, tua zong buaina om thei tua khit teh. Ai world security a leitung bup longchong kei nadinga amau sponsor pi, amau i budget GDP tampi tak ahih cianga amau gam sungah sum kiamna, counter rebalance om le pen tua zong buaina hong om thei. Tua hi na, tua teng tungtawn hanga a om thei, a negative lam pana tua teng li hanga excess cost of international public goods. Excess ta, zo nawn lo. Zo nawn lo. Ai cia tua teng pana hi i world order a populism khawng kahna. Ina Hi taka Sia Cho Win i gelhna khat ah Emperor danpih. Danpih. Emperor vunpih maw. Hi makaipi sepna i thaman. Thaman. A bei tamsa pian. Tamsa. Giksa pian. Giksa tua hi. Au mo sang lian sem. Lian semsem. Kong cia si zong semsem maw. Kikai mel. Kikai mel nan lo. Tua i cianga i political analyst khat i gelh khat ka lunglut huai ka sak. Aman US te politics a ci. Party nih en kei un ci. A hiang international system dan a nei lute party nih hi peuhmah lo hi ci. A tawpna amau i political thought pen IR tawh en lehang nam thum bekin om hi ci. US a Congress ahi zong, Senate ahi zong, a tua tanga politician te pawlkhat pen norms zui a thungaihsunte hi ci. A dang thei lo. Human rights, human dignity, bang ia bawh. Norms, liberal norms ahi nak le amau tettet cuahcuah lawp taka pa. Pawlkhat leuleu ina tua norms zong thupi mah na pen amau international system a bei ngiat om leula. Tua ten pen gentehna ina EU te meeting khawng, NATO cih khawngah, North Atlantic, tua treaty, tua khawng pen amau thupi sa ngiat. Tua sunga member te i human rights violation khawng pen tua zahta vei lolo ina hi hi ve aw ha ci thapai pen. Hi teng. Tua cia tua te khawng pen World Economic Forum khawng a pai phadiak a hi a ci teng. Tua nam ni om ci. CVP maw. CVP. Tua tengah Republican te zong a lawp mahmah na khat om. Democrat zong a lawp mahmah om. Nam thumna leuleu cost benefit a en den om ci. Tua sungah hi gentehna hi Japan te i huh thapai, hi Korea te, North Korea pana i huh thapai i sum tam bei lo mahmah hi ven. Hi NATO te na amau EU security nadinga a zat uh budget spending pen i a sang tawm zawt en, percentage tampi am hi teng i hih thapai pen tam bei luai lo hiam cia tua a view den om ci. A sung pawlkhat ten la inn kua hah lo. Gam kua hah. Ci tawh na voice den. Infrastructure te kisam. Tua i vanleng kuente sa kei ta. Ci dan. Tua view thum lian om ziau ci. In tua teng ong kikhehna tungtawn amau international system ah ong kimawl zaw hi ci. Tua hi na, tua i cia dena gen dana excess of course danpih ta. Tua teng pana ong kiam diaidiai na, tua teng pana ong challenge ding khat om leuleu. Tua tena amau a challenge ding ten zong chiatchina challenge pak lo. A tua inntekte sponsor sa teng amau nuam taka zang hithiat. Free trade, open market pen amau kheng hi dinga nuam taka zang hithiat ina. System sungah maw? System sung, tua system a lut kithiat ina, gilvah theihtheih nading, thaneih theihtheih nading amau le amau kiphih. Kiphih khit ciang ong hat pian cianga tua a sponsor te pen ong sengkhaw thei uh mate. Tua tengah national security buaina cih khawng ong om ta. Tua free riding te phoih maw, free riders te na tua buaina ong om ina. Tua teng pana amau a hat pian ciang amau kei guai en zong sum le pai nei i veng pam ten zong ong it zaw deuh ai teh. En zong ei deih dan khat in hoih pha leng hoih ven, tua hite sawlsawl i man thapai zong ci dan. Pawlkhat puan dia. Pawlkhat puan ni. Hite thu thapai det kei ci dan. Ei zong kimuang pian ta. Ei zong kimuang ta. Ci dan. Ina, open market vai tawh kisai amau rules a hong ci dan. World security pen na gengen uh pen hi kei va ci dan a challenge ta uh ina. Tua teng pana hegemonic war ong piang ta. Tua pen ong bangci pian ding thei kan tang thua bel a kido takpi hian mah tuna bangci diam thei lo tua teng pana. A zawh leh a luiten a zawh leh a luiten ong kah kik, a thakten a challenge ten a zawh leh tua a thakte i public goods a ci amau ideology in i leitung bup ong khin kik leuleu. Ina tua hi ina tua i ciang ina hegemon khat ong kah free trade om, tua khitte ong kiam uh ciang amau zo nawn lo, excess ta, non free trade lam ong pai ta. Tua teng pana hegemon thak khat ong kah leuleu free trade, tua khitte non free, tua dan pian a rise and fall of hegemon. In tua teng pana free trade om sung pen peace om cihna hi lo. Non free trade ciang gal kido nang hi ta. Tua khitte peace war, peace war hi den. Ina tua i cianga England te lai le free trade tawh ong hi hi in tua khitte 1930 depression khawngte amau ong kiam mang ta, tua te US te ong kah to. Ina Dutiya Kaba Sid bang ia tawh IMF khawng amau ong pan to leuleu. Tua khit cianga tua World Trade Center na khat khit na upai 2008 tawh amau hong kiam pian in ah, tu in ah American te pen hong kiasuak diam cih question hi in ah, den a i cih pen. The post American war hiam. Post American. Tua ciang, how about future? England hong kia, tua khit teh US hong kah, tun China bang hong ci ding hiam cih pen kei thok hi ka last question. Ken zong dawng thei lo. In ah, tu lian laitak a a handle thei uh leh hegemon pen tam nih, tamai ciangciang leh tam nih bel hi thei. A zawhna ko leh maw. Tam nih hi thei in ah, na khat in ah. Tua a hegemon theih nading, China te hegemon theih nading thum. Military, economy le norms, normative. Ci hi leh, ci biai bua hi leh lungdam hi leh. Lunglut huai mahmah ei. Kikhop nop. Lungdam mahmah ei, Lianpi. Hih pen, Doctor Lianpi. Hih pen, ci mai leng a kisapna khat ci mai ni maw. A deih lo ten zong a deih lo lama gen thei. A hiang hih i kisapna a thupitna bang hang hiam cih leh gam lian tampi takte amau a sungah a na kidodo uh hi cianga gam neute a dinga gam lian khat omna pen ei a dangte a dinga bangzah ta a thupi maw. Tua khit ciang power balance i cih ana chingkhunsia ci ve hangin maw, ei kiangah i thuneihna a langlet luat loh nadinga khat le khat kikang dimdiam. Tua ciang tena Doctor Lianpi cih lakah hegemon i hih nading leitungah a kisam nam thum e. Military tawh, tua ciang economics tawh, tua khit ciang norms tawh. In tua pen tua tuma kum bangzah lai ta maw, laibu a thot ngei khat om in ah, tua When China Rules the World ci Martin Jacobs i laibu. Tua sungah a lunghimawh mahmah uh pen ni khat ni ciang Sen gam pen military powerful mahmah thei. Amah IT zong hat mahmah uh hi cianga, tua khit cianga, a nihna ah, sum lam economic pen vai tuamtuam hanga amau hau mahmah thei. Tun zong tampi tak gam tampi taka economics nei uh hi cianga. A hiang a piahtana pen American te bangzah ta i deih kei zonga hiten liberals norm tawh paipih hi ci. Tua tena a ngaihbanna uh hi lo dia. Leitung in a democracy deih ahi cianga tua democracy deih gam teng khempeuh in a American i superpower hihna a deih kei phial zong vua liberal ci, democracy ci a promote advocacy a lut pen amau bek a thu paipih maw. Amau i letpi suak lo dia maw. Mite it theih nadinga a nei a ngaihbanna uh tua pen Senten nei lo citciat. Tuna ki-eng khol lo maw Sente. Tun US te liberal norms ah human rights thupi. Ina ei deih zaza kideih lo ci mai ni. A hiang thu khat ah piang biat ding a alternative ah. A lang khat ah hua Sente biakinn teng ong sukkhapsak. Bom tawh puakkhamsak in leinuai ki biakna kipanawm sam lo. Tua tawh teh ding a, tua tawh teh nading ciang bel. Tampi ang na hoih. A tawpna ciang a, i a ngaihban lohna teng uh ci mai lo de. A masa tegel bel kidem thei ci mai ni, Russia zong hi thei mai. Tha zong khauh ding. Khauh ding. Ang mel hoih lo. It huai yo, it huai. Ngaihban na khat bel nei kul. In, tua hi dena ka cih za IR bang international relation bang ahi le hi, realism te i muhna. Amau a tawntunga pen, bang ci uh hiam cih leh multipolar zong senpi lo, leitung ki-ukna pen gam tampi takin a order pen hi ziazua le power balance kimawl thapai uh ina buaihuai lua. Tua bang khat, a ngaihsut masak lian limlim pen mihingte pen chaotic nia de. Hi ci koi leng pen khat le khat a kidot tawh. A kikiu tawh, a kina kisat ding maw. Tua hi cianga amau bio hi nidanga dena hi Westphalia te zong amah multipolar tabo dan hi lo dia maw. A hiang hun khan tun cianga hi teng kikala power struggle hi ci kidemna khan ngom cianga senpi lo. Ai cianga hi realism te na pen dominant mahmah nih khawng om ding ina tua tegel bek power balance hi leh practical zaw, bipolar i cih tua sawt veipi tak pai thei zaw hi ci amau realism te muhna hi. Tua pen tena Doctor Lian Pin gen ciang tua pen a kisap ei a ding ciang Gentehna tua Sen tawh American tawh ngaihsun khawm bang hi leng, hih American te i kisapna pen ei democracy gam zuan thakte dinga nak thupit mah leuleu. In huate pen ei tawh kisai veve leuleu. A lian pipi khawng a kammal gol pipi hi ciangin a kisai kei leng kilawm napin mete. In tena hih When China Rules the World ah, tua sungah bel thu tampi tak om e, hiang a lunghimawh penpen uh hihte na democracy, liberal cih khawng, human right cih khawng thei lo ahi ciang, hihte in leitung uk uh ciang bang san nong tawh uk ding hiam cih pen kihtat huai mahmah hi ci e. A laibu teng khempeuh i simsim zongah a tawpna ciang tua teng tunpih in ngaihbangna kisam hi. In tua hi a leh question pawlkhat om in a, bang hiam cih leh, tena Doctor Singpi a masa pen maw. Tua khit ciangin a dang pawlkhat zong na kigensak khol ding un a, ken a mi khawng ngen sim masa ning la. Question nihna bang hiam cih leh, Junping dot hi na, hih COVID-19 hanga world order te, world system te bangdan a kikhel hia cih hi na, bangdan a kikhel, ahih kei leh kikhel maw kikhel lo cih dan hi in ci na. Tua khit ciangin a dang question khat a bang hiam cih leh, hih world order kikhel nading a buaina war khat hong piang, tua buaina khit ciang order thak khat hong pian kul. Tua ahih leh tu laitak ei zat world order a kikhel lai tam, a kikhel ding a leh bang dana hong kikhel tam? China in New World Order hong makai dia cih dotna hi na. Tua khit ciangin a tawpna bang om lai hiam cih leh, Zomite sungah e bangdan order hoih tawh bangdan value te siksana kipumkhat a tonkhawm, kilungtuak khawm thei ding i hiam cih dotna li hi na. A masa pen in a Doctor Singpi nang tena Sia David Sum dot nong dawn sak masa dia. Hih tawh kisai bel U Siam Bawi kiang zong nong dawnpih nading maw. A hiang in a Panama ci ding hi a, a masa pen in a kei upmawh bang hi leh, hih universal health coverage i cih ciangin a, a concept ngiat a zong pen bang ci ding a, a ki work out lai hi na, kei theihna tantan hi leh bel US lian universal health coverage tawh pa nai lo. In a Kawlgam zong a paipai lai hi na, in a gam liat man cih bang lo in a, a concept tawh kisai mah de, tua amau hong debate toto in cin maw. In tua khat leh, tua khit ciang US in hih WHO pan pusuak ding a, teacher parallel body khat hi ding cih pen, dena i cih u lian pia tawh zom leng bang ama i political will mah de. Political will cih ciang hih bang a US i status khat, hih dinmun khat a om theih ding pen a liat man a, a hih zawh man a mah de. Hih bang dan a, a lu leu tabaw sa ong lo in a, a man tua tawh kisai vaipuak pawlkhat a lak ciang bek a, a om thei mah de. In na WHO tawh kisai ka gen lak pan a, ka gen khak loh pen WHO in tua leh na koici sep hiam mah de, sum om lo lah na kisem hi lo ci leng ci na. Hih UN i member state pawlkhat lak pan a, a GDP tungtawn pan a kituat dan hi tang maw. A GDP tungtawn pan a kituat in a tua lak pan bangzah percent ci dan khat a, tua bang funding tawh a ki hi na. Tua tak pen ka sim khialh kei leh 32 percent maw khat US i contribution maw, distribution. 50. 15 maw? 15. Oh, 15. In a, sorry. 15, tua pen GDP tungtawn pan a kituat. In a, Sente bang hi leh pen tawm mahmah, one digit, one digit mah khat hi lai. In a, tua ciang a, WHO pan pusuak ding ahih kei leh WHO in pen international order represent, a kusa piu hi leh amah pusuak ding hiam i cih pen, amah i song phe chet leh lam khat lam pan amah i sipuai i painsan hiam maw, amau i work out ding thu mu ing. Ina, nang a kicingin. Tua Doctor David Sum, i Sum, Sum maw, amah hong dot pen kei tel dan a, hih bang khat, Donald Trump in a WHO pan a pusuak ding ci a, a gen pen, i Donald Trump khang a maw, US te na hi dan UN agency pana pusuahna a nihna UNESCO pan ei a. UNESCO pan khat. Pusuak khin. Ina tua hi ina i theihsa mah bang Donald Trump pen amah mihau company, gam pen company uk dana uk dana amah pen sumbawl mihau piak ciang maw. Hih buai dang pian cianga gina sa lo, a nasep dan pakta lo. Fire. Fire. Ai ve, WHO te a lo phiok cia. Tua dana amah zong you are fire ci ngiat. Maw le, i TV show khong a nidang lai a. Hi ina, again, hi ina pen, hih dungno hih zahta leitung bup a lawhna pen, a diakdiak a US bang, tua zah leitung a tam pen maw, mihing tam teng, a teng thum bang a, bang khat nai, a kithuak kha ci ni in. Tua pen, amah administration i mawhna hi lo, no mawhna a ci. Amah kam pan maw, ina tua, in, US ina kum siama, kei tel dana WHO pen annual nisin ci kisam, annual membership fees. Tua pen amount lian bal zong kik leng om in cin maw. Ina tua tam lo lo. Mi khempeuh ina gam member khempeuh ina piak kul. Tua khit cianga voluntary cia ei i kipiak zawh tantan. Ei thangah tantan mate, tua kipia hi ina, tulaitak leitunga US pen a tam pen. Ina Time magazine te i ciaptehna hi million 893 US million maw, US dollar. Tua kum khat ai dinga, ama funding cycle tu nungkum suak ve, nungkum ciang tua a piaksa uh ei ve. A nihna pen Bill Gates. Bill Gates ina tan 531 million. Hi ina hi WHO i budget i Bill Gates pen amah bel individual mihau pi hin maw, amah hauhna pan a piak khin ina, hi kumpi sum, gam sum pen US te a tam pen hin total budget i 15% cia, hi ciamteh uh ci ni. Ai cianga pen, hi US te hong khawl takpi le bel WHO a ding a tampi tak a sum um maw, budget hong kiam ding. Ahi hanga, hi a process dan hi le, a thupai zia hi le pen, hi dan khawl ding cianga kum khat thu kizasak khol. Process om, step khat, step nih ci dan a maw. Ina khawl ding hi ung, tua a zaksak khit a kipan bel, a khawl pah hi tuan lo. Hun, kum khat sung hun kilai maw. Ina tua sunga a khawl dan ding khong ci kikupna om toto ding. Ahi hanga deal making. Deal making mah suak ve. Ahi hang tu le tu a impact, immediate impact pen, mai kum a ding fund tua kisai kikum thei nawn lo. Amah kum khat, mai kum ciang tu kum sum i zat pen, kizat laitaka mai kum a ding kikum khol. Ci dan a kipei toto ai ciang maw. Ahi hang mai kum a ding a bel US le WHO te kikal kikupna om thei nawn lo. Ahi hang a, a khawl takpi le zong 2021 hi ina, ciang hi takpi ding. Tua hun ciang, Donald Trump president ahi lai le khawl takpi thei. A zenzen a tua November kha ciang kitelna, kilaina om le a khang amah i mun luah ding ina, ut not kei le zong kizom kik thei ci dan. Tua hi bang khat, US Donald Trump le WHO relationship kikal. Ina, tua sum le pai lamsang bek tham lo, WHO thupina bel zani mahmah a hi WHO tena media briefing bawl den ve maw, kal khat ni thum. A dan. Thupi ka sak mahmah khat, tua taka WHO director pa uh, hi ciuciu pa. Ama gen pen, i COVID pi pen, bang le, is no return to, turn back to normal in the foreseeable future. Hi mai ke. Normal pen mai i ngaihsut theih pak mai lam hun sunga i leitung pen a ngei dan bang pai kik pak nawn lo ding hi, ci gen. Mawk zani a gen. Lungmang nuam kei zu zen. Ina, ahi hang, roadmap mate. Mai lam koi ci kalsuan ding ci, i gam lim ding maw, i kalsuan zia ding bel, ngaihsun khawm ding hi hang. Tua muna, tena Doctor Singvi gen, WHO thupina. WHO ci pen, tulaitak, leitung gam, leitung bup ah staff 7000 bang nei. Ina, gam 150 om maw. In region kuk ah zumpi tu. Ina, hitang sunga scientist, doctor, nurse, mate, hi healthcare, hi public, a diakdiak public health lam maw. A vekpi a ci ni, ina tua. Amau vaihawm ina tulaitak mahmah zong zani a, Doctor Mike Ryan ina gen ke. Tulaitak ko ka buaipih uh pen, hi Ebola zong om kik, hite zong om lai maw, na tuamtuam, a kilawh thei tawh, a kilawh thei lo tawh. Hi COVID bek i buai kawmkal a, a dangte zong na khawl tuan lo e. Ai cia amau nasep pen, thupi semsem. A diakdiak a Sente bang tun amau i mission kha om maw, investigation. Ina, preliminary investigation team. A va en phot. Ina tua zong tulaitak kilunglut mahmah. Wuhan ah va pai ngiat un. Tua zong dotna donna khawng zong om e maw. Ina a nasep uh thupi. Tua ciang a scientist te kikal a nasep khopna hi ina, hih nasep khopna ah leitung a hau penpen, a pil penpen, thupha ngah penpen US te kihel kei leh kuamah a ding hoih lo. Ai ciang a i director pan bel, WHO ina leitung gam khempeuh a om doctor te, scientist te mate, cidam nading a sem khawm hi ina, tua sungah ka it ka ngaih uh US naseppihte zong maw, a pa hi cih tu dong mah amau deih lai uh suak ve. Hi teng bang lo dah. Le dotna dangte uh lianpi sak thei dia. Hehpihna tawh dong khawm ngeingai nin maw. Ina, dena Sia Ampi hong simkhiatte ai ka tel. Dotnate bel kiva lak gai pian hi lo. Ina, hi post COVID-19 hangin leitung world order hong kikhel diam cih khat ai dia. Tua hi ina, dena i kikupna zong bel themkhat bel tampi mah bel kihel in um ing ina. Thu khat ah post COVID-19 hangin ah world order hong kikhel diam cih pen dothuai in a hiang dawnhuai lo question. Bang hang hiam cih leh, ai, upipa Neil Ferguson gen dan hi leh, pandemic cih peuhmah pen kum 3 bang a sawt a tawm pen. Tua ciang tun ei a kipan pan. Hih kum 3 sungah pen bang kikhel ding kithei lo. Kithei lo ahih ciangin tu le na tak a hegemon gam in ah bangci handle ding kithei lo. A challenger ding a, a kinak thawi mahmah te zong buai mahmah. In ah amau le amau zong buai laitak. I gen dan a nidang a i challenger ding i cihte Sente in ah One Belt One Road khawng a gel lua uh. A yang tua teng khawlmang ta. A lampi ding ta khawlmang ahih ciangin ah dothuai theih, lungluthuai in heng dawnhuai, dawn ngamhuai nai lo maw. Kum 3 sungah bang piang ding cih pen telhak lua in, kum 3 khit hih pandemic khit teh kuang zawmzaw hiam cih tungtawn a, a tawpna, deih lo pen in ah World Health Organization in Sente sponsor lo peuhmah piang nawn kei ni hong cih ngeungau phial leh ci dan mate. A ke Sente na tua zahzah sum a neih ding uh leh ci mai ni. Tua ahih manin a dawn ngamhuai kei. Cih le a nihna world order tawh kisai Zomite tawh kizopna khat om hi lo hiam a ta. Zomite sungah bang dan order hoih value tawh siksan a pumkhat tonkhawm thei ding hiam cih. In hehpihna tawh tua zong hong dawnpih un la. Thu khatna Zomite pen leitung world order i piang bangbang a thuak dingte hi photphot mate. Dena zong i thuak masate zong theihsa khat. A nihna Zomite sungah e le, bangci order ding hiam cih leh. Dena i kipatna lamah Doctor Siam Bawi gen power legitimacy. Tua tegel i ngah theih nadingin ah, ai kei leh tua tegel i ngah theih nadingin Zomite in bang sem khatna. Nihna tua tegel tawh a kinai penpen a om Zomi kipawlnate in e leh hong bangci shape sawm uh. I value te. He, i value te. Tua hi in ah a thu in bel nung lamah i kikupna, smart power lai kikup power structure pan a amau i design tung pan a, hong shape kik uh hi in ah. A ki shape thei in ah, ei Zomite zong kipawlna a diakdiak a, a influential kipawlnate in ah structure hong koici suai a, hong koici shape ci in ah, ei Zomite i order pi pen hong hih thei ding ahih manin ah, Zomi kipawlna makai peuhmah in ah strategic vision i neih loh piang lo. Cih dan a world order pen constructivist a ki a hoih pen ding a thasan i khol teng sisan naisan luang a kilam ahih ciangin a hoih pen ding a strategic view, vision hong neihna tungtawn in hong shape uh leh bel i order piang nuam mahmah in teh. Tua hi leh ei pen defensive hi nawn lo ding. A piang bangbang a thuak hi nawn lo ding. Ei ngiatpi in ah i active, initiative thei, initiative thei. Ci hi in ci leh a sau, hehpihna tawh hong kisam bangin hong phihsak vua leh. Tua hi a leh hi a dang dotna khat om lai in ah, hi tua dotna pen na kigingsak un la, second round, tua i pai ding second round, take home question tawh gawm tua ni maw, tua gawm in ah, dawnsak un la. Hi a U Khup Lian Thang dot hi in ah, ken simkhia ning la, 1618 pan 48 Westphalian Peace hangin hong piang world order in Europe lam focus, galpi nihna khit a hong piang UNO hangin leitung bup huam, a nih in a huampi pen Western te mikangte ngeina culture le amau makaihna kibulphuh a hong piang world order hi zaw a ci leng. Dotna ah Sente zong nakpi hong khang ding, tua tawh kizomin UNO zong a thuneihna kiam hiaihiai tawh kibang world order ah Big Brother nih Western le China hong hi ding i lam hiam, i lamen hiam, a i tam maw, i lam hiam kici in ah, Sente hong khang mahmah leh tua ciangin world order pen bangci dinmun hong hi tam? Tua hileh ei Kawlgam pen Sente tawh kinai mahmah ci leng amau hong thuk lut leh, amau hong thuk lut leh bang ciang i tung tam? Amau hangin hong tung thei ding ngeina gamvai sumbawlna impact a dingin bangci danin kigingkhol tam? Tua kawmkal ah India pen bang dinmun? Cih tua dotna teng hi in ah, tua pen sia teng thum in ah a dawng ding kiging peuhpeuh in ah take home question tawh gawmkhawm ni la mete. In ah, tua hi a leh tuni a i kikupna second round a pai ni la. A tawntung in ah hih Zomi le post COVID-19 era thu kikupna i neih den ahi take home question lam a pai ni la. Hih i deihna pen khatvei gen kik leng, hih dotnate pen take home question i cih pen i vek khempeuh a ngaihsun khawm ngeingai ding, kikum khawm ngeingai ding. Hih teng pan a khat in ah hih hoih pen ci a gen ziau hi lo ding in ah, hih ngaihsut khop theih ngeingai ding cih deihna tawh hi in ah. Tua hi a leh U Siam Bawi kiang pan pan ni la, nang tuni a ding in ah take home question nong kikin bang hi tam maw? Take home question ka ngaihsut ciang tua tuni i gen i international order maw? Tua i kigenna laka tena i gen siapi khat ahi, a min pen ken Brzezinski ci mai ni, tua Poland mipilpa. Tua pa i laibu The Grand Chessboard pana thupi ka sak khat pen US te na tulaitak a international system i amau super power i ve maw, tuni dong mah. Ahi na tua super power a tun ma deuh a hi tuni existing world order ma a, a dang emperor te om. World order te om. Roman Emperor bang hi na kum 1500 bang nungta maw. Kum 1500 tu khit ciang a Persian Emperor om ding, mate Mongol Emperor, Genghis Khan te ci dan hin. Emperor te i hun pen tom semsem ci. A masa kum 1500, mate Roma te, tua khit ciang a dangte pen kum 200, 300. Hi na a tomna hi British te bang 200, kum 150 kim. Hi piston ci, engine mate, tua steam engine. A thei a kipan hi na, kum 150 khong top super power ngom ci ni maw. Hi na, tuate khat kikal a power changes ci a hi, hi tena Doctor Lian Pi ci, om ciang a pen sisan luang den hi ci. Gal sisan tawh a kilaih ngiat power pen maw. Tua dan a global level hi lo, Kawl tangthu bang en leng zong khat le khat kumpi cih pen a kithat ngiat ngiat uh e. Hi power cih pen tua zah dong a bang khat i vaisa ci ni maw, mulkim huai ngiat. Hi na, ahi hang a hi leitung tangthu khempeuh ah hi British super power, amau great power cin maw. Super power tung i bel US te pak ci zen, a dangdang khempeuh bel great power. Hi na, The Rise and the Fall of Great Power cin a tua hi laibu gelh ci ni. Hi na, British te na US te great power transition pen peaceful pen ci. Hi na, culture zong tam lo lo, kilaih lo lo. A pau ngiat zong a mang pau mai. Maw, amau i power pen a hall ba laih uh le a mun engine thak tawh maw. Second time suak kik ve. Tuam ci lek laih uh na. A hiang tua pen 1945 khong pan a US te pen hi global stage ah super power hong ding to pan. A ciang en kik lang kum 70 khong bek hi pan e. Tom lo mahmah lai. A kik ding a, a kithoisa pen ngom ta, ya, nisuah lam a dragon pi khat maw, om ngiumngiam, a kia la panda pi khat ci ni, Kung Fu Panda. Ngak ngiumngiam, ama makaih ding hun. In tua mun a, thupi ka sak mahmah point pen, Sente in a, Tua Henry Kissinger thu laibu sungah maw. Sente na thu ngaihsut ciangah amau pen leitung buppi a laizang a om, center a om ci a kimu. Bang le gongcu ci a tua zong pen i center of the universe, leitung bang lo universe i a laizang a amau Sen gam om liuliu. Tua kimu ina amau a dingah khang khat cih pen ngak zo lua. Kum 40 maw, kum 50 maw. Tua pen a Sen hi policy maker level hi lo ina, a mimal khat zong maw. Na a sep uh ciang a khang khat bup, a pa ina, a kei le a nu ina khang khat bup khauhsuai zuak dingin a tate mipil suaksak ding. Kizo lel uh. Hi social mobility tua zah pi a lop bang ei a bang khat la lo maw. Ngak lah lo. In amau dinga a pu pate pen a nungta suak den dan ei cianga. Ama i next generation te hun ciang a lawhcing le zong amau tua pen amau lungkim lel uh e. Ei cianga tun Senten lungduai taka tua tena Doctor Lianpi cih dan a hi international system order sunga om World Trade Organization te, sovereignty te, free trade teng a vekpi a sunga amau lut ngiat uh, system sunga lut uh. Hua dan gen lang legitimate lampi zui uh. Power pen a thalawhna uh a maw. Legitimacy sung lut una, tulaitak zong US te khong ina a simmawh pian le zong tam gen lolo, kiphasak lolo. Bang hang hiam cih leh khang khat ciang pen ngak zo lua. Piatana vet lo. Bang ei a, cakai sa lo. Ina, amau a dim mahmah ciang beka ung hin tua pen tua ei, i mailam a ei khang in zong i bat hak le bang kha thei ding maw. Ina, ka gen nopna pen, hi world order transition a lungduaina kisam. Tua hi leh, okay, tun ka gen nop thu om. Sente na amau leitung buppi center om kimu maw. Ei Zomite na tulaitak hi i world order international system sunga orientation. Ei koitak om hi hiam? I omna mun mate. Ka cih cianga geographic ka cihna hi lo. Hi system sunga ei pen i illegal entity koitak om. Tua international system ah leitang lembat khat nangawn a val om lo e. Gam khempeuh ina a nei sisat e maw. Munawng peuhmah om lo. Ai ve. A cianga legal ia international law ia ei pen Kawlgam sunga le India sunga om cih dan mate. Ina i omna mun pen hi geopolitic ia ei koitak om hi hiam? Illegal right bang teng hiam? Tua teng ngaihsun khawm le hang. I dinmun maw. Tua tungtawn pana ei a dinga interest, ei minam khantoh nading, ei mite khantoh nading cih i vaihawm ciang bang nungzui ding. Power zong kisam, legitimacy zong kisam. Koi zui leng hoih ding hiam cih pen vekpi a mate ngaihsut, brainstorming huai sai. Kikup huai, kinial huai mate. Lungdam ei leh. Tua hi leh, Doctor Singpi nang nong zom pah dia. Lungdam ei. Dana U Siam Bawi cih dan ma, Sen ong kah diam, US ong kah diam hi zong mate. Ei tawh kisai question te pen eima i dawn ding, kuaman dawnsak lo ding thu ahi teh mate. Ina bangbang hi zong, a beisa huna hi post COVID era talk a zong tampi tak i gen ahi. A teh i cham mah pen kikhelna mate. A kikhel vet lo ding pen kikhelna hi mailam ah mate. Tua ciang kikhelna hi ciang a, kikhelna hi ciang dana hi international order ong piankhiatna hi, U Ampi te gen hi Roman Catholic le Protestant hi zong, ahih kei leh kibat lohna ci ding maw, kikhelna ci ding maw, globalism le isolation, self isolation cihte khawng hi zong mate. Bangbang hi zong kikhelna ci pen om hamtang ding hi na, hih bang kikhelna mun ah, kammal khat a hoih ka sak mahmah den leh, ka lungsim sung ong phul den kei pen hih bangte tawh, hih bang thute tawh ka ngaihsut ciang, hih management guru a kigen mate Peter F. Drucker i gen mate change tawh kisai. Hih change a diakdiak a hih globally a leitung bup huam a a piang change pen ei kia bek i sik do zawh thu hi het lo. Ei bek in, bangci dia i do zawh ding thu, ahih kei leh i nial zawh ding thu hi het lo i teh, question pen, mi kim in i dawn ding question pen, hih kikhelna pan mate en bangci metlawh thei ding hiam? Metlawh ci ciang, en idealist approach tawh i gen ciang, metlawh i ci ciang kisuang pawng hangin maw. A hiang a beisa thawk a i gen mah bang metlawh i ci ciang interest i cihna hin maw. Hih hamphat lawh. hamphat lo, zatsiam theihna zong hoih zaw le kilawm sai mate. Negative hi lo mate, a hoih lo lam hi lo ina, bangci zatsiam thei ding hiam? Ai kei le, en tun international order khong cihna, kikhelna khong ci san kei, kum 75 khin ta mate, kikhel a thak bel hi het lo e, ina mailam a zong hih tungtawn pana bangte lui a, bangte thak a cihte khong a kipan mate, i vekpi a hih kikhelna i cih mate, ai kei le international system, ai kei le timeline a tam mate a gen leng, pre-COVID le post-COVID ahi zong mate, khat takin work out ni na, hih teng pan khat takin bang met lo ding hiam? Dana common question mahmah hi, hih international system pan ei le ei a kikem nuam leng bang met lo ding a, actively a kihel leng bang met lo ding a ci pen khat takin i dawn ding question hi. Tua hi cianga mate, ka question ding pen hih kikhelna tawh kisai en bangci met lo thei ding hiam cih pen mimal kim ngaihsun khawm dingin mate hong zawn nuam ing ei. Hi le, tua hi le, U Khup La tawh nang dawng khawm a, nang take home question nong gen dia. Ina, Sente i world order vai mate. Ci mai ni na. Tua tawh kisai ina, dena zong Dr. Siam Bawi te, Dr. Siang Pi ten gen ina. Hih tawh kisai, Sente policy tawh kisai ina expert ka sak Kevin Rudd, Australia te Prime Minister lui pa. Tua pa bel Sente dan kan mahmah in tua pa zong simhuai sa ing ina. In dena gen dana Sente in ci nidang a kammal lian bel tol nawn ken hang, nidang a international system tawh ai nak le amau na mat khatna lunglut huai hi cih tawh pan uh ci. Kum tampi tak tawh hin tawh khete kum na khat kihel huai hi participate. Tu lian laitaka international system tawh i la Sen kumpi in bang kammal zang hiam cih leh kihel ciang i lon pongphaw ni, gel ni, suai ni ci hi na. Tua i cia Sente kitua ci gin ina. Thu khat a i Myanmar gam a ding ina ngaihsut huai a, tu lian laitaka world order pen sovereignty a thupisak world order hi laitak ina, sovereignty nuai a om domestic politician te ina a kisam hi, gam tuamtuam tawh kizopna kisam law te i khauhsak mahmah ding thupi sa ing. Tua i law te khauh kei leh sovereignty a thupitsak, a kithupitsak laitaka i domestic law te a khauh kei le pen tuang kikhel vat zenzen le pen buaihuai khat hi ding hi ci nong dawng mai ning. In ka take home question ding ahih leh hih world order pen ei Zomite a kipan ina a diakdiak a Myanmar gam ina a buaipih pen tul nidang a Cold War lai a Soviet Union le US te kitot lai ci mai ni maw, kilem loh lai a ei pen socialism zang ina a hiang a vai tuamtuam tawh Soviet Union te huhna ngah tuan lo. Kiha hamphatna ngah lo. Tua khit teh hong kikhel toto ina tua non-bias movement. Cold War hong man khin US ten thuneihna hong khauh mahmah teh ei zong pen ei 1990 khit a kipan zikuat sipuai sanit ci khong pongphaw ina a hiang a hi value sang a huhna ngah tuan lo leula. Socialism en zang nawn lo. A hiang zikuat sipuai sanit nga zang lo. A hiang a Myanmar gam pen a hamsia ding ngiat hiam. Kikhelna tawh a leh lamlam a pai leklek thei seng. Siam phial lo hi. Leitung a leh tai ciang ei mata. Tua pen thum vei li vei hi ina Zomi ten tua tung pan ina adaptable ding. Ina tu lian laitaka a thupi khat a ei kammal sia in la leng val sia thei in cin a hiang ei a ding a pen free riders i hih theih ding. A piang laitaka ei kihel a en hamphatna i lak te dena Dr. Singpi question tawh kibang. Tua tengah limtaka Pasian hong piak ci mai ni hi khuini pen bangci lakkhiat theih ding. Hi world order pan a om lua mate. I sponsor pi teng sponsor laitak. Sponsor om laitak. Sponsor om laitak. A ithuai laitak mate. Tua a ithuai sponsor. A ithuai sponsor te om laitak. Ong han laitak uh pen. Amau zong bang ut pha nawn lo. Amau nuak nuam tai na. In amau ithuai lai zong tampi in hamphatpih i ve maw. Tua den tua pen a khuini koi ci lak huai hiam cih pen. Kal nih kal thum bang brainstorm a gelgel huai mate. Tua bang ken answer pe thei keng. Tua hi in cei le lungdam mahmah ei. Tua le, ka Samuel nang khuk dotna na dawn nop om lai dia? Okay. Tua singpi om lo maw. Tua hi a le, hi tuni a ding kei take home question. Moderator pan take home question nei sawm lo pia ni la. Ina, tuni a thu kikupna tungtawn ina ka ngaihsut khak pen, leitung pen i theih loh kal a kihel ina, tua kikhelna ina ei ban veve. Bang hi law tamate na gen uh ciang a, upadi thei keng ci ina map tuan lo ding hi a ci dan a. Hi upadi na theih lohna ina, nang upadi palsatna pan ina, pitmu pan ina ang lotsak tuan lo ding hi ci e. Nang lam min, bang hi a, mawtaw bang hi leh, bang hi a, lam gei a platform a, a san le a kang a kizut nai le mawtaw khawl thei lo. Tua pen nang thei lo, mawtaw, tuate a khawl nai cia palikten man. Tua palikten mat ciang a, ken thei lo kei ciang a, na ci ina, tua palsatna pitmu pan a ang lotsak tuan lo ding hi ci e. In leitung kikhelnate pen i theih khak loh hang tua kikhelna pen ei kiang tung veve. Ang tun ciang a ei buai ci taka buai. Hi na, ka gen nopna bang hiam cih leh, tu laitak leitung pen a diakdiak tua Covid pian ma, hi Covid tua zah ciang dong ang hawt ma ci mai ni maw. Na a beisa 2019, hi November kha kim, October, November kha kim a, hi World Economic Forum khawng hi ta leh, tua ciang hi thu kikupnate a hawt mahmah pen AI hi na, leitung koi la, leitung in a New World Order a kigen thei vet lo, World Order thak khat zuan hi cia kikhat man. A hiang kuaman thei vet lo. A hiang mipilte na, tua mati sei khat om hi a ci dan a. Hi gen khol thei lo. Covid-19 pian ciang a suk sa lai. Bang piang ding hiam bangmah kigen khol thei nawn vet lo. Hi na, AI in a luan mu gawp mang, hi nipi ngian luan mu gawp mang zong hi thei mai. Tena i cih dan a sovereignty a thupisak lo gamte ang thahat zong hi thei mai. Hi democracy ci khawng a kitam gen nawn lo hun zong hi thei mai. Tua hi hin ka cih nopna take home question ding a ka gen nop thu in a bang hiam cih leh, leitung pen a tawntung a kikhelkhel ai cia tua kikhelna pen, gam makaite hi ta leh, gam vai ukte, minam makaite hi ta leh, a kua, tuate bek tham lo mimal khat ciat in a hi kikhelna pen i bat tantan, i delh ding a, tua i kigin kholh ding pen thupi penpen. Thei in teh cih pen thupi penpen lo ding hiam cih ngaihsut khop huai sang. Bang hang hiam cih leh, tu lian laitak bang piang hiam cih i theih ciang, tu zawh kum 30 ciang bang piang ding hiam cia kikhan man thei pan ding e. Hin tu lian laitak a 2020 ah nungta in a hiang i ngaihsut pen 1988 khawng a om lai hi zenzen a leh, tu zawh kum 30 ciang bang piang ding tawh kikhan man thei lo ding e. Tua hi ciang a tu lian laitak bang piang hiam cih tu lian tawh kituak a ngaihsutna i neih ding kilawm. Tua Covid hun lian maw. New normal ka cih pen a kimawk ci hi lo maw. Kici lo, zong kithei gai lo dena, a kithei taktak hi lo. A thak ei kiangah a piang om ding, gam khatah a piang om ding maw. Sangkahna tun sang kihong ding. A vekpi a thak hi na tu, hih pen dena free rider a hih theih nading mate. Hoihtaka man thei le hang. Man thei le hang. Tua hi, tua hi leh lungdam mahmah ei, tuni a thu kikupna international order hi cih tawh, thulu tawh kikupna, a patna pan a tawpna dong ahi zongin a, a kawmkal ahi zongin a, mun tuam gam tuam pan, i Facebook tung pan hi ta leh, YouTube tung pan hi ta leh, ngaihsak sanggam u le nau a kuamah peuh tungah lungdam mahmah ung cih masan gen nuam ung. Tua khit ciangin a hih Pastor ten a website zong ka nei vua, tua website ah zong hih Pastor nasepnate, a beisa thu kikupnate tua tengah zong ki-en thei in cin a, tua khit ciangin a YouTube channel ahi East cih na zong leu cin tua mun ah zong hih thu kikupnate YouTube ah ki-en thei ding hi. Tua lote, tu laitakin a Covid-19 tawh kisai update te pen a hunhun in a, a manlang in a theihsak nading cih ngimna tawh Viber ah Covid-19 thu tuamtuam cih Viber community khat ka nei vua, tua tengah zong Covid-19 thu theih nading in a, a hunhun in a ki-join thei hi cih tua cawng yang lut nuam ing. Tua hi ciangin a ama hih thu kikupna pen kal khat a nih vei ta hi in ah, Tuesday ni le Friday ni ta kinei ahih manin ah, a kuamah ciat in ah a kik thu kikupnate zong thalawp takin ah nong kihel nading un ah hih teng pan hong zawn nuam ing cih tawh tuni international order thu kikupna hih ciang tawh a zial bawl hi ni. Lungdam.